tin un truck pará pafó ku ta habri di dies or di anochi te ku mardugá. Einan bo ta haya bo basket, bo ta haya bo sandwich, bo ta haya bo wrap, tur esaki bo por pasa kome. Foodfed i Birkenstock ta warda riba bo pasobra nan tin e sandalianan Clásico di Birkenstock. Nan tin e Fit, e Fin Comfort, e Caprice sapato pa damas. Corda tambe ariba Backstage Salon. Sí, Backstage Salon cu awor aki tin un servicio pa atende y massage bo pianan. Nan ta massage bo pianan masha dushi mes, ta haci manicure, Pedicure, tur esei ta parti di e servisio di Backstage Salon. Traha un afsprak awe na 583 35 diesun. Dòkter Henriquezstraat, einan e ta keda. Aruba tambe mi ker a bisa bo ku kushina di Tuku ta habrí i e ta keda na Bubali. Nan tin special tur dia. 5 6585 66. Nan mi bisa bo e number korekto mesora. E number di telefon ta 568 8566. 568 8566. I bo por di biaha pidi bo special ku nan tin pa bo aya na kushina di Tuku. Nan tin basket tambe, nan tin sopi. Pasa un ratu pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situá i nan tin e special ta warda riba bo awor aki. Aruba Crown, Crown ta kla pa finansiá bo. Crown ta kla pa finansiá abo, e telebishon, e freezer, e wasmachine, E cooler, delaste un coco bo mester, bo seti cama, seti comedor, pasa un rato aya na Crown, cera bo deal y paga poco poco. Esey ta na Crown. Crown ta warda ariba bo. Tambe Aruba, cordando bo mesora ariba e peliculanan nobo di IMAX na Gloria, bin sinta trankil den e sala grandi, pantayanan di mas grandi ku tin pa bo mira bo pelikula i tambe asta bo wega di futbòl. Bai sinta trankil, wak bo weganan i tambe wak bo movie aya na Gloria. Gloria ta warda bo, PF Chang Restaurant ta warda bo, tambe Olive Garden ta warda bo. Tambe si bo kier pasa un rato na Gloria saboria bo Starbucks of tren pan, lettuce y tambe tei, sizzle tei, pizza pizza, ice cream, Gloria Market tur ta warda bo, stay and play p'e muchanan. Pasa na Gloria y gosa di un rato agradabel aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Yega trankil, nos tei pa bo. La Moderna ta pa kusa pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Yega na La Moderna pa e temporada di fakansi. E muchanan ta bai studia, kumpra nan paña na La Moderna pa nan bai kuné pa nan estudio. Nan tin nan paña pa bisti aya na Hulanda of na Merka unda ku nan bai. Esei ta na La Moderna. E pakus di e pueblo di Aruba ta La Moderna. Bai bishita nan. Nan ta warda ariba bo. Tambe mi ker a bisa bo ku. Do It Center y Super Do It Center ta ei cu tur material di instalacion di coriente. Abo ke instala, haci un bijbouw, bo mester kabel, tubo, stopcontact, breaker, luz, tur cos cu bo mester nos tine na cualke un dje Do It Centernan. Tambe. Na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo awe. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so? Awal e ora ei, pasa yama un 25 mesora i nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center. Akinan ta kaminda ku bo por haya bo labamano pa bo baño, e kashinan pa bo baño tambe bo ta haya na Wing Tun Home Center. Ora bo bai Wing Tun Home Center, bo ta haya kashinan pa kushina, bo ta haya barnan traha di quartzstone, marmer of granit, tur esei bo ta haya, bai bishita nan aya na Wing Tun. Nos tin un layaway plan, mueblesnan bunita, seti sala, seti komedó, Tur ta warda riba bo aya na Wintun. Nos tin layaway plan ariba e prijs ku bo ta wak. Nos no ta pone interes riba djele. Bai buska bo kos, ora bo kai paga nos ta entrega bo e. Esei ta Wintun. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto einan bo ta haya bo airco ku bo ta buskando. Bo ta biba pariba di brug, bo ta biba na De Vuist, Zeewijk, Palo Marga. Tur caminda rond pariba di brug Po Chiquito, Cerro Alejandro, yega, yama nos mesora, 568 95 93 y nos ta bin deliver e airco pa bo. Servicio di Cool Squad, pueblo pariba ta contento cu nan. Auntie N. Ta warda riba bo pasobra nan tin e special pa bo cu ta cumpra un pretzel haya un pretzel gratis. Summer Twist Extravaganza, buy one get one on any pretzel, sea esun di pepperoni, di cinnamon, di hotdog, cualke un di nan, esun di jalapeño, di keshi, busca di bo Na Auntie Anne's na Alhambra y bo ta haya di dos gratis. Corda riba nan lemonade tambe y e sticks nan. Candle oil ta e miho azeta. E boter corá tapa preto. Den tur supermercado bo ta hay'é. Bay busk'é awe. Esey ta candle oil. Motor Azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, nos tine pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario, Super Four y Super Five, Bequi Lottery tine pa bo. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec ta caminda cu bo por haya servicio pa pikiment di sushi, sea residencial òf komersial, òf e bakinan grandi grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas i benta material di konstrukshon aden tambe. Yama Ecotec awe. Taco Bell sabroso! Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, ariba Sasaki, drive-thru i restaurant, Noord tambe, drive-thru i restaurant, Santa Cruz, drive-thru i restaurant, i tambe bo por haye Patras di korte na Kini Kini Building, Taco Bell ta warda ariba bo. All to car autonan eléktriko, mobilidat eléktriko ta den nos man i esei ta na All to Car. Kumpra bo vèn di bou eléktriko, sí, di karga i di pasahero. E pikòpnan bou tambe ta warda bo. Bo mira e outonan den style ku tin dilanti All to Car, bai kumpra di bo, spar hopi Ora bo ta kumpra bo outonan na All To Car. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Nan ta warda bo pa asina abo saboria bo pasta. I bo ta haya e pene, e fettuccini, e linguini i bo mes pa pidi loke bo kier ku bo pasta. Nan ta habri di diesnuebe i mei kaba te ku oranan di anochi lat. Nan ta warda bo. Sinku seis seis 35 85 Si bo ta man di pasta, saki ta e lugar ku bo tin ku bai. Kampion tambe t'ei, kampion tin mulato, kampion tin pikuda, kampion tin piská ta warda bo, i dorau tambe. Bin kampion bin buska bo piská, nan ta warda riba bo. Awo pa bo saboriá bo piská sabroso na bo kas, bin kumpra bo saku di piská. Siboyo pika temperá, Tambe bo ta haya na kampion. Bo ta haya banana pa bo hasa bunita banana, mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger homemade, ham and egg, tur ta warda bo. Juice, malta, refresco, iced tea tambe ta ei pa bo. Esei ta na Kampion Self Service ku tin e pan dushi ke drigi dek, hòrna na kas, krioyo, den fòrno, mané mester ta, mané bo gusta. Bai Kampion buska di bo i bai ku bo saku di piská fresko. Aruba laga nos ranka sali pasobra nos ta for di Den Haag trempan awe paso Marco ta para einan contento ta tin mal tempo y mal tempo no a bay cu Marco ni e golnan ka cay tampoco a bay cu Marco y e ta einan caba para cu su jacket einan pa asina trece e prome informe for di Den Haag pasobra manera ta conoci ta bay tin algun cos mas importante mañan djabièrnè mi no sa si ta papia riba esey awe. Pero Pascal, mañana djabièrnè tin sentencia na na Hoge Raad na Den Haag ariba e caso di matrimonio di mesun sexo y tambe ta bay tin un sentencia di e caso di avestruz den apelacion di Corte Superior. Tur esey y probablemente pa un ora y mei E sentencianan lo bay cay y nan lo bay strime. Y tur cos ta mustra cu den enfoke nos lo bay on tambe cu e sentencia di Corte Superior caminda tres huez lo bay dicta sentencia den e caso di avestruz. Caso cu tanto acusadonan a apela y tambe Ministerio Publico a apela pasobra den Corte di Prome Instancia ta un sin fin. Di vrijspraak a kai ku no a kai den bon agrado serka Ministerio Públiko. Paskel? Manera bo ta bisa nan nos ta pendiente y Marco ta pendiente hunto cu nos tambe for di Den Haag. Mañan ta un dia, nos por yam'e na ingles D-Day. Mañan ta D-Day tanto na Oranjestad pero tambe D-Day na Den Haag. Pasobra ta sentencianan historico, mañan un sentencia na Aruba cu lo determina e futuro, e carera futuro Carera di Benny Zivinger den politica na Aruba, si e ta keda den parlamento of e ta bandona, si e ta sigui riba lista of no. Pero tambe na mes momento na Den Haag ta bay cay un sentencia, un decision, veredicto den cual lo determina un maneho nobo pa cu leynan civil of ley civil relaciona cu matrimonio di parehanan di mesun sexo. Pa esaki Marco Espinosa ta for di Den Haag a sigui e Proceso hopi di cerca. Marco tabata den Corte di Casacion na Hulanda durante e tratamento di e caso y a volg esaki hopi di cerca y mañan e lo tey tambe durante e momento historico aki cu binticuater ora dot com ta presente como media representando Caribe Hulandes pa su sentencia di mañan e veredicto lo conta pa Aruba y Corsou pasobra ta dos caso simultaneo a tuma lugar. I Marco, kiko ta e espektativanan? Abo ku ta serka, abo ku ta papia ku hendenan einan, kiko bo ta sinti bo mes den ki direkshon e koki ta bai? Patrick, bon tardi aya aki tambe na Hulanda ta seis ora i 33 aki na Den Haag espektativanan ta uno basta basta tenso paso no sa kiko ta bai ta e desishon di lokual ta e hues relashoná ku e apelashon aki ku keto bai. Tur hende ta tin den miras ku e lo a sosodé mas trempan pero a opta pa lag'é nèt promé ku lokual ta e zomer reces i asina aki tambe por fin ya kaba tin un fecha final pues mañan mes. Anto di e banda ei nos a bin komprendé di parti ayer a kaba di abogado David Wever ku a representá Fundashon Orguyo. Nan ta basta sigur di lokual ta e resultado aki. Awe mi a papia ku lider di Akshon 21, Miguel Mansur, di su banda tambe e ta hasta katalogá 90, 95% sigur ku e resultado lo ta uno favorabel den lokual ta e petishon di Fundashon Orguyo pues pa parehanan di mesun sekso por kasa. I esaki pues ta algo ku nos a kombersá kuné awe mainta tambe nos a haña oportunidat pa kombersá kuné pasobra señor Mansur a bula ayera for di Aruba bin Hulanda spesialmente pa e okashon aki e komo un di e personanan ku tabata e initiatiefnemers den lokual ta e lei aki di matrimonio di mesun sekso ku a keda pegá na parlamento nos tur sa dos biaha a wòrdu votá. E resultado keda tablá y pues awoki tur hende ta pendiente di kiko Hoge Raad y Hoge Raad naturalmente por bai den diferente maneranan kon nan por interpretá, si nan ta gewoon sigui lokual ta e advis di e advocaat general òf nan por opta tambe pa kisas tira e bèk den skochi di parlamento òf kisas no tuma un desishon as such mes, aunke esei ta un hopi improbable, tur hende ke sa tambe ki mensahe Hulanda kier manda ku un desishon asina pasobra e diskrepansianan ku tin entre Reino ta birando poko poko mas i mas grandi. Anto e ora ei e politika aki na Den Haag, ounke nos tur sa ku Hoge Raad no ta supos di tin un pechi politiko, e preshon ta uno basta enorme pa mira igualdat no solamente den lokual ta e parti di e tema aki pero otro desigualdatnan ku tin entre otro ku poder di kompra i asina aki por papia di diferente otro Problemátikanan ku ta surgi den Reino, défisit demokratiko, ta kos ku nos a bin skuchando hopi tempu kaba. Pero Patrick, atenshon di polítika aki na Den Haag tambe tin pa e veredikto di mañan. Nos a komprendé den wandelgangen aki ku entre otro polítikonan prominente di e partido D66 ta bai ta presente den sala. Miguel Mansur te kon leu lo ta e úniko polítiko di Aruba cu lo ta te con leu cu nos conocemento ta presente den sala di Hoge Raad tambe mañan pa scucha e veredicto y tambe e hendenan di e representantenan di Fundacion Orguyo cu ta aki na Hulanda caba toevallig nan tabata na Europa awoki nan ta bay bin Hulanda tambe nan ta yegando pa asina aki tambe por sigui di cerca e momento cu probablemente Ki desishon ku kai lo ta uno históriko. Pero, Patrick la skucha pa bo mes e palabranan di señor Miguel Mansur, lider di frakshon Akshon 21, ku ta konta nos su espektativanan pa mañan na Hoge Raad. Dus mi ekspektativanan ta ku Hoge Raad lo. Ya, revalida nos orden constitucional y nos estado di derecho. Simplemente mi no ta kere cu nan por haya un espacio den nos constitucion pa permiti discriminacion. Y esey ta loke esaki ta. E ta hoon pa tur ciudadano wordo trata igual riba derechonan importante di pensioen, herencia y zovoorts. No por tin discriminacion. Nos constitucion ta hopi claro riba esey. Dus mi ta, ya, mi ta hopi optimista pa e e veredicto of e uitspraak mañan cu kisas mañan mes igualdad matrimonial lo bira ley di pais Aruba y Corsou y Sint Maarten consecuentemente. E interes di e politica na Hulanda pa esaki bira un realidad tambe bo ta sintiele? Sí, dus mi sa ku varios miembro of varios politico activo y no activo lo ta di Hulandes lo ta na Hoge Raad mañan. Esaki ta algo ta importante. Hulanda a aproba e ley ta 2001 caba, e islanan Bonaire, Saba y Statia tine desde 2010. Dus nos ta basta atras p'e banda ey, pero sigur nan ke wak pa tur ciudadano Hulandes tin e mesun mesun derecho na cualkier parti di Reino. Esei ta algo ku kisas probablemente ta un punto di salida tambe, no, di Hoge Raad pa tin igualdat den Reino den tur sorto di manera, no solamente kisas matrimonio mismo sexo, pero tambe ta duna un empuhe pa otro temanan tambe pa resalta. Sí, exacto. Tin otro hendenan ku ta studiando un kaso, por ehèmpel, si nan, mi ta kere si nan no resolvé awor, nan lo haña otro kaso. Mi sa ku na Aruba mes tin sierto abogado ta trahando riba un kaso pa hiba Reino korte aki na Hulanda. Pa e diskrepansia òf e falta di igualdat den kada parti di Reino. No por ta ku un siudadano hulandes na Hulanda òf na Boneiru tin mas derecho ku uno bibá na Aruba. Dus e diskrepransia ei ta algu ku mester wòrdu koregí. Nos ta tin oportunidat pa hasié den Staten, jammer e no a pasa, pero mi tin konfiansa ku Hoge Raad ku no ta afektá pa polítika, nos konstitushon ta hopi klaro. Simplemente dilanti nos leinan tur hende mester wòrdu tratá igual. I no tin espasio pa diskriminashon, no tin espasio tampoko pa tuna tuma na kuenta ningun kreensia, ningun doktrina di ningun fe. Esei ta kisas un punto di Ica. Ica ta keda para riba e tema aki. Ultimo prome ku señor Mansur mi a bin a saka un komunikado. Bo tin un reakshon riba esaki? Osea no, mi ta mañan si e lei pasa mi ta komprende ku nan lo ta hopi desapuntá i mi Realmente mi ta resa pa nan haña konsuelo, pero biba den un pais kaminda tur hende ta liber ta esensia di nos demokrasia. I e viktoria di mañan ta konta pa nan tambe, pasobra e ta garantisá nan libertat pa profesá i manifestá nan kreensianan, te asta si e no ta e kreensia di e mayoria, no. Dus e ta importante pa nan mesun libertat tambe pa Hoge Raad dikta na fabor di igualdat matrimonial. I si e kaso esei no bira, e ora ei kiko nos lo spera di señor Mansur ora? Kiko ta bai hasi? Ta bai sigui sostené pa a bai te na Korte di Derecho Humano Europeo? Por ta mi bai sera? No, gaña. No, Fundashon Orguyo si e no bai, nan tin derecho pa apelá na e Korte Europeo. Ultimo biaha i nan lo hasi esei, dus si Fundashon Orguyo lo bai te Korte Europeo. Pero bo tin un chèns ku Korte Europeo lo reevaluá e kaso di 2016 di Ogliari kontra Italia, e tempu ei ku Korte Europeo a bisa ku igualdat matrimonial no ta un derecho fundamental. Ta ta huesnan di Europa di East Europe. Dus tarde o temprano e regeling lo mester wòrdu revisá pasobra e ta keda diskriminatorio, e ta separate but equal argument. Dus Fundashon Orguyo lo sigui e kaso legal, nan lo hib'é Korte Europeo. I nos den Staten obviamente lo bin bek ku e lei i kisas mester hasi e lei ora un kondishon pa formashon di próksimo gobièrnu si Akshon 21 yega asina leu. Di señor Miguel Mansur ku ta kombersando ku nos di 24 ora presente aki na Den Haag pa sigui lokual ta e sentensia, e veredikto final den lokual ta e kaso di lokual ta e parehanan di matrimonio entre mesun sekso. Patrick ta papia ku entre otro ta bai tin presensia di e eks sekretario di estado Alexandra van Huffelen. Tambe nos a komprondé ku e lider di partido D66 Rob Jetten ku e ta un persona ku abiertamente ta ku afinidat homoseksual tambe lo ta presente den Hoge Raad. Esei nos a komprondé ekstraofisialmente. Ku esei probablemente lo ta e kaso mañan ku lo tin tin nan parti o sosten pa lokual ta e lei aki i kisas mas politiconan tambe lo uni pa asina aki sigui locual ta bay ta e sentencia aki di cerca. No ta conoci si tin representantenan di Corsou, naturalmente e abogado si di e fundacion cu tambe ta den e caso aki kisas lo ta presente, pero nos no a logra haya mas detayes riba e tema aki ken ta presente, pero sigur nos di 24 ora dot com ta bay ta siguiendo e desaroyonan aki di cerca, pues e atencion di Hulanda Mi ta kere poko poko lo bira mas pa mira kiko ta e e desaroyo relashoná e desishon di e kaso aki ku ya kaba varios biaha a a drenta den un lus tambe negativo aki na Hulanda ora ku nos por a mira a medionan manera RTL a yega publiká tambe ku nan no ta komprendé kon por tin E desigualdat aki den e Reino Hulandes. Pa nan vanzelf nan ta kere ku henter Reino Hulandes tur hende no no ta parti si ta Europa si ta parti di Caribe Hulandes lo tin e mesun derechonan pero esei ta algo ku varios bia yega hala atencion ku no ta e kaso i Tweede Kamer mes a yega di pronuncia ku nan tambe no tin ki mas preocupa nan ta mira ku mester por tin mas igualdat den Reino Hulandes. Señora Van Huffelen mes a yega menciona prome ku su salida Ku e tambe ta un voorstander, e ta mira e eventual lei aki ku e tempu ei mester a pasa den parlamento komo algu mas positivo. Sin embargo esei no a sosodé, dus ta kere ku mañan e lo ta einan presente tambe pa mustra nos sosten. I pendiente tambe Patrick Speed ku mañan ta Rijksministerraad, mañan Minister Plenipotensiario Adi Thijssen tin ku bai topa ku e Staatssecretaris nobo Solt Sabo ku ta bai ta aki tambe den Binnenhof, asina aki na salida tambe pendiente pa mira si nan a logra fiha algun kos mas den agenda pasobra siman pasá Speed bo me a papia kuné el a bisa ku e ta kla pa sinta ku e staatssecretaris nobo i e ta e konfia ku lo tin kontinuidat den e gobièrnu. Pues meskos ku Hulanda semper ta pusha pa tin kontinuidat den gobièrnu na Aruba ta kere ku aki na Hulanda e situashon lo keda meskos. I ya mi por a tuma nota kaba pasobra varios di e karnan ku mi a mira den BZK ta Prácticamente e meun carnan, e tendencianan cu tin na Aruba, cu ta kita tur hende pa e trabao y cambia, e pone primo cu sobrino, cu ruman, manera ta hasta na parlamento awor mi a comprende tambe ta e caso, esey ta conan cu no ta sa sosode facilmente aki na Hulanda. Patrick Speed. Manera bo ta bisa Marco y ta bon cu bo ta menciona esey, pasobra mi ke hal Andry Bejé y discuti esaki cu bo. Pasobra mi tin ku atmití ku awe mi a haña reakshonnan miksto riba e publikashonnan di bintikuater ora relashoná ku e echo di Friends and Family den parlamento. I mi a haña hendenan ku a reta mi, no a challenge mi, bisa Patrick e no ta bon loke bo sa hasi pasobra e ruman muhé di Misha ta un eksperto, e ta bon studiá, bon prepará i aparentemente den tur su Su den e proceso di reclutacion el a sali hopi bon tambe. Ke men e ta un e ta un ta pasa ta ruman di Misha pero e ta bon studia. I mi a haña mi ke discusion aki i mi ke trese publico tambe pasobra mi contesta tabata mi contesta tabata bo tin ku pone los dos no ta no ta no ta Speed no ta Patrick no ta Marco ta Evelyn Wever Croes a set the bar asina halto. Ora ku el a bisa Vanessa Kok Chong, Bo tin ku kita fe trabou, bo tin ku move for di alto komisario di polis pasobra bo no por ta kasá di e ministro di hustisia pasobra e ta konflikto di interes. Tòg? Nos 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 no a lubidá. Bon, e tempu ei e tabata kasá di Rocco Chong. In the meantime Rocco Chong a bai Santorini honeymoon en bai ku en bai ku Vanessa mai Evelyn ta tei pa pa back up tampoco pero esei ta nan asunto pero abo a bisa ku no por tin conflicto di interes den gobierno anto yori mi ta puntra Evelyn Wever Croes kon bo ta permiti yori pa Misha siendo miembro di cha ku ta e commissie huishoudelijke aangelegenheden di di staten nan yama e management team di staten si bo ke usa e nomber ei. Ta permití pa nan hire su ruman. Awor, mi ke ta hopi duidelijk, pasobra mi sa ku tin poko profeshonal na Aruba, ami no tin problema pa duna jefrouw Raymond un trabou, by all means, pero pon'é na directie DPO, na na DRH, pon'é na Financiën, pon'é den KPA, na OM, pon'é otro kaminda na DEMP, manera mi a bisa yeri. Pero bo no por pon'é den Staten huntu ku su ruman. Meskos na Aruba lei ta bisa no por tin dos ruman minister. E ta den lei, no por. Anto yori nos no mester nos no mester dobla hero of dobla lei. Ora ta kumbiní nos. Meskos den gerensia di banko, Centrale Bank ta prohibí pa tin pareha, pa tin ruman. Bo por tin dos ruman direktor di CMB òf kasá ta direktor di Aruba Bank. No por. No por. Ke men, hendenan ta nan ta sinti ku ta manera nos ta bezig ku polítika. Pero esaki no ta polítika, rumannan. Evelyn Wever Croes a siña nos ora ku el a instalá e gobièrnu aki, su di dos gobièrnu, pasobra den promé Andin Bikker ta minius. Den di dos gobièrnu el a pone ròkachon, el a hala Vanessa un banda, di kuné, Señora, bo no por keda alto komisario di polis si bo kasá ta ministro di hustisia, pasobra ta konflikto di interes. El a siña nos. Awor, klaro, mi tin ku atmití atrobe ku Evelyn Wever Croes ta aplik'é pa tur otro hende, ménos pa su mes, pasobra e si ta usa bufete di su tata, Den su ministerio of den su den su departamentonan ku ta resortá direktamente bou di dje, e si tin su yerna, e pareha di su yu, ta traha den un fundashon ku ta kai bou di dje. Dus e si no ta aplik'é pa su mes, pero e ta aplik'é pa tur otro. Anteori esei ta e, ami ke yam'é e lijndraad ku nos tin ku hiba den e diskushon aki den parlamento, paso e no por. Awor tambe aki hopi hende ta bira kulpabel, paso Adi Thijssen tambe a tuma su ruman. Komo president di Staten tuma su ruman pa traha komo fractiemedewerker. Marisol Lopez Tromp a tuma su ruman pa traha komo fractiemedewerker. Anteori Misha a disidí tuma su ruman hòmber komo fractiemedewerker. Pero no ta basta. Pasobra esei mi ke pa hende lo komprendé, mira e big picture. Si bo bisa Misha a tuma su ruman, su ruman ta bon studiá, e ta zona manera, ah no, pues a studiá tumé. Pero si bo mira e big picture, Misha ta parlamentario. Su ruman hòmber ta fractiemedewerker. E otro ruman muhé awo a bira trahadó na Grefi. Ta nan meta doño parlamento. Anto bo ta komprendé ku e no ta mustra bon. Bo ta komprendé pasobra ri mañan Speed ta traha den parlamento, e ta tuma Bella, e ta tuma Jovita, e ta tuma tur ruman. No, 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 e no ta traha asini. E no ta traha asini ora ku ta den bo mes un negoshi, pero no ora ku ta ku plaka di pueblo. Anto bo. I esaki ta e diskushon. Anto esei no ta nada, Paskel. Bon, awor ke nan a bisa mi, ayer nan a bisa mi ku Adi Thijssen a logra pa su señora bai kuné traha for di Hulanda i tambe nan a bisa tambe ku na na Iva. Iva, un otro familiar di Adi tambe nan a fet e den. Su sobrina mi kisa nan a bisa. Ke men, i pero esei no ta nada bas. Na DPL, direktor di DPL a hire su yu. Bo ta komprendé? A hire su yu, anto e yu ta traha manera te meta doño di DPL i ta bai kas ku outo tambe. Bo ta komprendé? Esei ke tata. E koning no por. E koning no por. Pero, wak, ta E kaya kone ku, misschien. ta kone ku a hizo den pasado kaba, no? Hendenan ku lo bo, ku lo bo no verwacht. Hendenan den posishon halto den gobièrnu a hire nan mesun yu bai traha ku nan direktamente. No por. Anto, wak, si nos disidi komo pais ku ta oké, anto nos ta kohe e buki di corporate governance òf e good corporate governance, bo ta tira den prullenbak, kla. No mester mas. Kasá, kasá, tur ruman ku ruman, mama ku tata, tur ta traha, yu ku yu ku ta. Despues bo ta bai, No problem. despues bo ta kohe un snoepreisje komo mandatario, bai Hulanda, gaña bai papia ku studiante, pasobra bo sker pa nan bin Aruba. Asina ki bo sker pa nan bin Aruba? Kaminda ku si nan yega nan tin chèns pasobra Nan tin famia famia ta bai ta promé. Famia ta bai promé. Anto no un, dos di biaha den parlamento. Pero ami Tata ta hire yu da DPL. Pa mi krusial den e asuntu aki Marco ta e ròl awor di Ursula Arends. Abo ta ministro di integridat. Bo partido ta e partido di mas íntegro di mundo. Bo ta komprende? Pasobra Riba papel. Riba papel. Abo ta, bo ta para pa integridat. Hermano, no usa e palabra nunka mas. Pasobra rais ta tur kos menos íntegro. Anto, Ministerio di Integridat un kos ku nan mi a inventá, no? A invent'é, pero. Ami ta konosé nunka. Den ningun gobernashon promé. Ami a tende di un ministerio di integridat. Tin bia bo di di avp, ni di mep, di pasado, ni tur. I ta bon pa puntra nan ori, Minister Ursula Arends, bo ta ok ku Misha su ruman ta traha den Staten unda Misha ta den cha? Bo ta ok? Mi ke un pregunta no. Si bo bisa mi si, anto ora ta ok no. Pero mi ke men e e e hasta si e no ta kontra lei, e no ta étiko, e no ta íntegro. I i tin na hulandes nan ta bisa, bo no mester duna e schijn, e schijn ku algu no ta bon òf ku tin conflict of interest. Ni esei boso ta kier di dje. Ni, pasobra boso a hisa benta pone, no, no, e ta bon studiá. Nos no ta diskutí diploma di hende. Esei nos no ta diskutí. Nos a diskutí ku e no ta bon pasobra ta e konflikto di interes. Despues na riba Facebook nan mester defen nan mester kusa pleita riba Facebook. Sí, ma wak. Bo wak? Sí, nan ku nan. Pa ta bon no. So, so, wak. Pero ora yama mama ku papa tambe bin no. I bisa mama di mama di Misha tambe bin traha. Bin traha den Staten tambe. Se traha koffie, koffie vrouw. No, den vrouw school dan. Juffrouw, oké, bon. Desde ahí Korea. Sí, misa. Pero e por bin traha door ku su edad ta haltu kaba respetá, e ta un hende masha konosí. E por bin traha e ora i nana den parlamento tambe. Enton e ta pa pafó ta bari rònt ke kone hasi algu. Bo por tin un trabou hasi, bo por duna trabou. Bo ta duna ful famia trabou. Anto plaka di pueblo, pueblo ta pag'é. Tur hende ta traha, ful famia. Pueblo ta paga, e no por. Wak, bo, bo, bo tin ku bisa, mi ruman, mi stima bo hopi, bo ta bon studiá, Pero i mi ta bai, momentonan aki. mi, no, òf mi ta bai tira un bon palabra pa bo na DRH, òf na Evelyn, ku ta minister di DRH, pasobra no DRH ta hire, ta gobièrnu ta hire, ministerraad. Anto mi ta bai tira un bon palabra na DRH i na ministerraad pa nan pone bo un trabou den gobièrnu. Pero kidin Tanten ku ami ta parlamentario, aki den bo no por traha. Pero ta parse ku. E nan bo ta demostrá ku bo no t'ei pa representá pueblo, bo t'ei pa representá bo famia, pa defendé bo famia, defendé bo interes. Pasobra mi a ripará den parlamento ku e ta masha na moda ultimamente, no. Nan ta ora ku nan tin prioridatnan ku nan no ta duna atenshon, prioridatnan ku pueblo ta boga pa parlamentarionan atendé den parlamento, nan no ta atendé kesinan. Pero na momento ku tin un kos ku ta preta un di nan personalmente òf un grupo di nan, Mesora esei ta e prioridat i nan ta atendé den parlamento. Esei ta e modus operandi di parlamento. Anto nan ta bisa bo ku nan ta representant di pueblo. Na hulandes nan ta papia di zelfverrijking. Esei ta loke ku nan a akusá Andy Croes e tempu na Lotto. President di Lotto tuma su retiro bira direktor, bira direktor haña poder, hinka tur famia tur hende den dje. Nos a bisa e tempu ku e ta bon tòg. Hues a konden'é den korte sivil pa e por a pèrdè su trabou i bisa ku bo a hasi zelfverrijking. E tin sentensia riba su kabes. Ose tempu e hues a bisa ku komo direktor bo no por duna bo meun famia trabou, dikon no ta konta pa gobièrnu? Dikon Staten van Aruba, Hoge College van Staten, un di e organo di mas halto di nos pais, no ta atené nan mes na lei, na regla di bon gobernashon? Mi, mi, bo sa ki ta pas, bo sa ki ta pasa den mi kabes, Marco, ku mi, mi ta sinti malo ku nan no ta ni mir'é, ku nan ke hustifik'é, asof ku, ai, bintikuater ora ta zeur, enfoke ta kada bia nan ta keda teima. Pero ruman, e no ta bon. Hende mester sa kon boso ta. Hende mester sa ku abosnan ta den parlamento pa boso sako i pa yuda boso famia. Boso no ta ei pa e pueblo. Bo ta komprende? Pasobra tin yen penshonado ta wardando pa nan drecha e penshon ku masha aña pasá nan a kita fe nan. Esei bos ta papia. Pasobra no tin tempo p'e. Pero un aña promé ku elekshon, fek hende kinan yena parlamento. Parlamento no tin un formatieplan. A base di kiko bo tuma kuatro hende? Splika mi. Bo no tin un formatieplan. Paki bo tuma ei? Ken a bisa ku falta kuater trahadó? Bo sa kon bo ta hasa? Bo ta traha un manpower planning, un formatieplan. Akinan nos mester dos trahadó, dos tékniko pa graba, nos mester tres notulista, nos mester kuater hurista, anto tin un formatieplan. Anto bo ta wak bo tin dos hurista so ke men mi tin espasio pa dos mas. Pero awo hisa benta, tuma hende i ami ta kòrda Marco, abo a mira un aviso ku ta bisa ta buskando hende den parlamento, ami no a mir'é. Pero tin hende a parashuter haña trabou si. Esei ta e diskushon ku tin e último dos dianan aki aki na Aruba, Marco. Sí, korekto Patrick. I mustra bo un hecho tambe ku inderdat si tabata tin algun anunsio ku a sali, pero ya obviamente no riba binticuatro hora dot com, riba otro medianan a publiká algun anunsio ku ta tin vakatura pa komunikatiemedewerker, pa un IT beheerder, Algun otro posishonnan ku tabata tin a habrí einan. Si mi no ta erá ta manera sinku vakatura ku tabata tin a habrí. Mi no ta kòrda si eksaktamente pa e vakatura aki spesífikamente nan tabata buskando uno, pero e ta basta pekuliar. Mi ta kere den historia polítiko di nos isla hamas bo a yega tende ku un polítiko aktivo, sea ta minister òf un parlamentario, a nombra òf a òf ta tin algun famia a wòrdu nombrá den parlamento mientras cu e ta fungiendo e funcion aki y esaki pues ta locual ta cora mi ta kere Brian ta cora hopi bon cla ora cu nos a puntra raiz kico ta bay ta e diferencia anto nan a bisa cu nos no ta nan anto ora cu nos a papia cu red ta bay loke a sosode cu red e tempo ey anto mi ta kere cu. Awe bo úniko kos ku nos por bisa ta e ta kiezersbedrog. Bo a defraudá tur bo votadornan pasobra bo a bisa ku bo no ta bai ta nan i bo ta birando nan meskos ku nan. Dus ami mes no ta komprondé mas tampoko kon minister Ursell Arends por a pensa ku esaki lo por a fly gewoon sin ku ningun hende ta bai duna un kritika riba dje. I manera bo ta menshoná e persepshon, e schijn aki ta uno basta kompliká. Mi ke men wak Kòrsou mes ku tin aktualmente un un polítiko ei tambe ta wòrdu investigá. El a bai será poko dia pasá ei pa fraude ku lokual tabata payslip di su kasá ku tambe ta nombrá den e fundashon, e fractie medewerkers ku ta un stichting ku kada frakshon ta haña ku fondonan públiko por sierto no, ta fondo públiko, dus ta un supsidio ku e frakshonnan ta haña, ekis kantidat di plaka nan ta haña pa kada asiento ku nan tin i nan ta representá, anto nan tin ku nombra un fundashon, anto e ora ei ta nombra un bestuur den e fundashon i hopi biaha ta bo mes sa famia, konosínan den e ta ta bestuur e fundashon aki i despues di esei ta nombra algun trahadó den e nòmber di e fundashon pa bai ehersé nan trabou. I esaki ta pues e kaso ku. Fraccion Raiz mesun cos, awor manera bo ta menciona su e ruman homber ta traha einan y awor bo tin e ruman muher pero e no ta traha den fundacion e ta traha como parlamento directo awor ki ki confiansa un parlamentario of di un otro fraccion un parlamentario independiente lo por tin den e trabou di e persona aki como ruman directo ta algo cu semper ta bira un sabor amargo so ya pasa caba mi ta kere Pedro bo por corda masha bon mes cu si ta pa un email mes cu a bay robes of cu pa si ta paso den e description den e properties di un file document a wak nomber di tal hende nan Ya mesora nan a kuminsá suspendé hende, mesora nan a bula hasi persekushon den meun parlamento. Dus awor mi no mi no sa kon no sa kon e otro frakshonnan tambe ta wak koki. Ya parlamento manera tur sa a bai den reses. Ayera por sierto nan tabata na El Gaucho, algun di nan anto, pa asina aki selebrá lokual tabata un Ah, un periodo di parlamento exitoso, e siguiente periodo ta sigui despues di augustus y despues nan tin cu bay elegi un presidente di parlamento nobo na september, pero semper tin un borreltje juli, prome cu e reces, e zomer reces, y despues na december un otro borreltje, y mi imagina bo e ora ey con nan por a pensa cu esaki ta un bon idea, Patrick. Marco, wak riba bo pantaya, asina cu a pone pa nos comparti tambe cu Nos esun ku ta mirando nos riba Facebook, YouTube of riba Canal 55 riba Cable TV. Ei bo ta bai mira ku mi a kabi haña e ko Marco mi tin ku menshoná ku a sali un aviso. Obviamente nan lo a pone riba Facebook of riba website di Parlamento so pa hende no mir'é. Si bo pone riba bintikuater ora hende ta mir'é. Si bo no pone den un media grandi ta pasobra bo no ke pa hende mir'é. Pero nan a publik'é si. Anto e ta bisa Griffie der Staten ta buscando hoofd informatievoorziening, mannelijk of vrouwelijk. Bo ta wak riba pantaya anto ma hasi na gel kiko ta e functie vereisten Marco. E ta bisa hbo opleiding voor het departement en het werkveld relevante richting. Ervaring met documentatie en archiefbeheer. Kennis van informatievoorziening en digitale vaardigheden. Goede schrijf- en luistervaardigheid in het Nederlands, Engels, Spaans en Papiaments. Pero awor ta bin Marco, ma ma highlight na gel, politiek neutraal. Ta skibí, politiek neutraal. Awor mi amigo Herman Hek, griffier di parlamento, Bo tin hopi mas skol ku mi, pero bo por splika mi. Bo ta tei o bo ta na soño di ei? Bo por splika mi, meneer Hek. Ta nos amigo bo ta? No, ta nos amigo bo ta. Ta hende drechi bo ta, bo ta bin di bon famia. Pero bo por splika mi, señor Hek, unda bo ta ta ora ku den e functie vereisen ta bisa bo esun ku haña trabou mester ta politiek neutraal, anto bo ta tuma ruman di Misha. Un parlamentario aktivo. Aktivo, un parlamentario aktivo n'e momento aki. Trahando den Staten, miembro di cha, dus e ta den management di Staten, e tambe, e tambe tin ku tuma desishon aki. Anto ta tuma su mes un ruman. Anto boso ke bisa mi ku ta enfoke of ta bintikuater ora ta teima, bo no por tuma un hende ku ta e ta e no ta politiek neutral, e ta ruman, e ta pa lei e ta un pep, e ta political exposed person, pasobra su ruman ta un parlamentario. Magina bo ku na banko mi mes ta un pep. Bon, de facto mi ta kere na Aruba si tin dos pep ta Speed ku Patrick. Pasobra tin mas hende mas exponi politicamente ku nos i mas persigi. Nan ta purba anto, nan no ta logra yega na nos pasobra nos ta depende di gobierno. Esei ta nan doló. Pero. Un ruman di un parlamentario, esei ta politiek neutraal? Staten, splica mi. Pa bo, pa bo, pa bo sigui. Pero Marco, mi kier a djis trece bo dilanti mientras bo tabata treciendo bo siguiente parti, pasobra e ta, e ta ironico. Pasobra nos a bin haña awoki e aviso cu nan a pone scondi riba, riba fe, website di Staten, anto nan mes ta skibi, Marco, e persona mester ta politiek neutraal. Pasobra, laga mi splica e ruman di Misha. Jefrouw, cu tur respet, bo ta bon studia y nos tin hopi aprecio pa bo, bo ta un profesional. Pero bo ta comprende cu bo ta bo ruman, bo ruman Misha, ta set bo up for failure. Paso kico bo ta kere ta pasa mañan ora e gobierno aki bay cas? Bo ta bay cas hunto cune. Anto bo no por bisa manera ta persecucion politico. Paso nan a parachuteer bo si pasobra e siguiente gobierno ta bay bisa Herman Hek y nan ta bisa DRH Omaira Lares, Señora Lares, con bo por tuma un hende ruman di un parlamentario pa traha den Staten caminda cu e functie vereisen ta bisa e mester ta politiek neutraal? Anto hupsakee mars bo a perde bo trabou. Pasobra bo no ta cumpli cu e functie vereist. Por ta bo tin hbo, por ta bo ta tremendo studia, por ta bo a slaag cu cum laude, kisas bo tabata beste van de school, beste van de klas, pero bo no ta politiek neutraal. Esey ta e realidad. Pero Marco awor nos a haya. Dus awor nos tin prueba cu e persona aki, ruman di Misha, no ta cumpli cu e requisitonan cu Parlamento di Aruba mes a pone como condicion, como requisito pa bo por haña e funcion aki. Y Patrick, esey ta pues algo cu mi ta tende pa di biaha caba cu mi ta bin Hulanda aki, pa bisa bo centenares di biaha kisas cu mi a bin ki banda, cu e studiantenan of e hobennan profesional, e recien graduadonan ta sinti nan mes demotiva e ora pa bin traha na Aruba. Nan ta wak e anuncionan aki y nan ta bisa ya, nan ta manda nan solicitacion y kisas probablemente algun a solicita pero e ora ey bo ta haya cu despues nan ta nombra e ruman di un parlamentario cu ta activo den trahando den parlamento mes, nan ta nombre den un funcion y nan E ora ki chèns abo ku ta studia na Hulanda òf ku a kaba bo studio ta bai haña oportunidat pa bin traha na bo isla. Tur ora bo ta tende minister, gobièrnu, gobièrnu aden, gobièrnu afó, kiko ta bai hasi ku e studiantenan? Ban krea oportunidatnan ekonómiko nobo i esaki ta totalmente demotivante. I sigur mi ta kere bo ta bai skucha ku si, kisas e no ta biba den mi un kas, e no ta biba den mi un adrès, ku e ruman tin por tin su mi un pensamentonan. Pero atrobe e percepcion ta uno basta fastioso. Mi no ta kere atrobe, si cu bek den historia, cu den pasado mi no ta mi no ta kere cu ex prome minister Mike Eman a nombra un un familia, un primo den parlamento of señor Nelson Orlando Dubert tambe a nombra un cuña, un iha den parlamento. E conan ki ta cosnan cu ta basta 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 fastioso y atrobe Aki na Hulanda e politica hulandes ta wak e konan ki di serka, nan ta keda wak nan ta raska nan kabes i bisa kiko ta pasando riba e isla e ora. Aki na Hulanda bo ta mira fasilmente kon asina ki sosode i bo ta bisa ya Hulanda un pais hopi mas grandi ku hopi mas profeshonal pero mi ta duda ku den henter e isla aki no ta tin kisas un otro profeshonal ku por lo bisa bo sa ey e por a tuma e trabou aki. Pero Patrick papiando riba e tema aki di nos hobennan profeshonal. Na Arnhem m'a logra papia ku algun i m'a puntra nan, Bo sa kiko kiko bo ta bay hasi ku ku bo estudio ku bo a kaba e kulminá òf kiko bo planesnan ta den bida? Bo ta fan plan di ever bay bèk Aruba? I e kontesta ta uno basta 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 fastioso pasobra nan ta sinti ku kiko mi ta bay hasi na Aruba? I esei ta un pensamentu ku ta reina den hopi estudiantenan ku ta kabando nan estudio òf ku a kaba nan estudio i awor nan ta profeshonal resien graduado. I nan ta bira wak atras i bisa, Ya, mi stima Aruba, pero einan no tin ègt un futuro pa mi. Anto nos a kombersá ku nan i lokual awe ta wòrdu presentá, Patrick, ta práktikamente lokual ta e suprayá e echo aki ku studiantenan i hóbennan profeshonal no ta mira un interes mas pa bin bèk nos isla. Awor ku mi a kaba, mi ta van plan di keda kinan, ando buska un trabou. Mi no ta sigur na unda ainda, pero souiso den e ramo ku mi a hasi, kual ta chemie, organisch chemie, pero mi ta open pa hasi diferente kosnan, diferente funshonnan. Eigenlijk loke mi haya promé. Awor mi ta trahando manera data analyst, mi tin tres aña trahando. Sa. I dikon no bai bek Aruba? Kiko ta hasi el e fastioso? Dikon no bai bek Aruba? Yeah, busca trabou numero un ta dificil, mi ta mi ta haña cu mi no lo wordo bon paga eynan pa e trabou cu mi ta haci kinan. Ta un cosnan cu ta demotiva bo pa bin bek Aruba, pero bo lo pensa kisas di algun futuro bay bek? Corecto, mi lo ke bay bek, pero lastimosamente te djis e situacion economicamente no ta the best eynan awo pa mi. Cambia algo na Aruba of kisas Hulanda Semper lo ta mas atractivo. Ya, mi ta kere kinan bo tin hopi compania grandi cu ta buscando hende cu e ke crece, anto esey bo ta haña hopi kinan. Dus e oportunidadnan ta mas pa un hende manera ami. Mi tin dieseis aña cu ta bibando na Hulanda, mi no ta van plan di bay bek Aruba. Podi ser den futuro, pero pa awor mi ta sigui, mi ta gusta kinanan, e oportunidad di crece ta hopi ta hopi grandi, dus pa awor mi ta keda kinan, den futuro mi no sa. Kiko ta hasi Aruba no atractivo pa bay bek? Mas tanto ta e e placa cu bo ta haya, dus e trabao cu bo ta busca, bo no ta worde mester paga akinan na Hulanda y ya kinan tin mas oportunidad tambe cu Aruba y bo por hasi bo por bay diferente richting. Si bo no gusta, bo tin hopi mas choices. Lastimamente, na Aruba no ta un opcion pa mi. Mi specialisatie ta den organisch chemie, ando no tin echt un camino, dus un compania of un funcion cu gobierno mes unda cu mi lo por eherce e ya e trabou of loke mi a siña p'e. Mi lo por haci pa mi sa analytisch chemie, cual. Bo por hasi na diferente parti na Aruba pero no ta echt algo cu ta atrae mi. Ando tambe eigenlijk ya bo ta supos di gana un poco mas placa pa bo por paga e studielening bek. Ando na Aruba mi no ta wak esey como un opcion. Awo mi a cabi caba mi studio y eigenlijk mañan djaranson mi tin firma contract cu un compañia pa mi cuminsa traha y djaluna cu ta binti cinco di juli mi ta cuminsa mi career manera un software engineer. Y dinámica bay crece den higher ranks, bira un enterprise architect den e mundo di IT y sigui den e ruta ey y si por cuminsa mi propio compañia at some at some point y purba di trece mas innovacion na Aruba cu mi ta haya ta falta hopi, dus mi ke trece mas idea innovativo na Aruba. Djis bin cu mindset si bo ta bin Aruba mi ta bin Hulanda. Bin pasobra e ta habri bo mente, bo keda Aruba, bo mente kita poko será, pero bai afó, mi ta konsehá bai afó, aunke ta un eksperensia, si bo ta bin kinan, bo ta sinti entonces un aña ku bo ta haya falta, ya, bo tuma e desishon di bai bèk, bo ta bai bèk, hasi lokual ku ta hasi bo kontento. Patrick Speed, pues einan bo tin locual ta e hobennan profesional, e hobennan cu a cabi gradua cu nan estudionan, nan no ta mira cu nan tin mucho interes. Y claro, si bo fam kisas no ta Cruz, si no ta Wever, si e no ta Oduber, si e no ta Raymond Kamperveen y diferente otro famnan cu tin den a parlamento, kisas e ora bo no tin un chens di aplica pa un trabao. Y mi conoce algun otro hobennan profesional cu ta bezig ta app mi, Ta resaltá ku nan a solisitá pa e trabou aki i awor mi ke men awor nan ta mihó nan bin Hulanda awor pasobra nan trabou pa nan na Aruba práktikamente bo no ta ligá polítikamente Si nan pone nan fam Espinosa. Mando e ora ei ta hasi el hopi mas difícil. Es ami tin un ami tin un Espinosa model kaba no dus dus ami ami tin un Ey, bisa nan cambia nan fam pa Pas Pasquel, Andrade of Espinosa. Nan ta trabou mesora. Jesus eh. Di miedo mi ta kere, di miedo nan ta hañ'é pasobra nan di Jesus eh, si nos no tene, nos ta kohe awa. Pero, pero e nan bo ta mira ku e interes pa bolbe Aruba, nan ta bisa bo, bo ta kere mi ta bai kibra mi kabes pa mi bin Aruba, ya mi ta, mi ta, mi ta, ya mi tin mi kas kinan, mi tin mi apartament kinan, bo ta kere mi ta bai sali dje kinan pa mi pasa, pasa doli kabes pa buska trabou na Aruba, kinan mi ta miho paga asta, na e kinan, mester hende pa traha na Hulanda, etcetera, bo ta kere nan ta bin Aruba? Nan ta bin Aruba. Pa bo hay un situacion di manera esaki caminda na DPL cuña di directeur ta ta bode. Yu ta haya trabou na DPL. Yu di Eruskin. Ke men ami ta puntra mi mes bo ta kere un hende cu ta studia di berdad na Hulanda y gana di bin pasa den tur e porkerianan aki na parlamento bo ta haya ta hire ruman dos ruman di di parlamentario. ku tambe tin zeggenschap pa tuma desishonnan den cha etcetera etcetera. Mi ke men i nan ta bisa tambe politiek neutral. Anto einan mi ta kere ku nos amigo Herman Heck, hermano mi ta mi ta mi tin un hopi respet pa bo pero mi ke nan pa faya un kos si. Aki nan tin un kos pero bes òf bo tin nada di bisa den. Ba drumi den lus berde ruman. Aki nan nan a pasa bo seis por nuebe pasobra politiek neutral mas kla e no por ta. Mas kla e no por ta. I Marco, bo sa ki ta ta preocupa mi, no? Na di, by the way, sorry, na Dimas tambe tin un tata i un yu ta traha den. Sí, no, manda pa nos. Dos, tres siman pasá, mi a bai ku mi yu Hulanda pa buska apartament. Anto, nos a topa algun studiante pa papia, pa, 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 ku a bai skol ku mi yu. I mi a topa algun hende ku tin aña studiando kaba, ku ta kabando. Anto, e ta E ta manera bora mi kurason ora mi puntra nan, Ey, bo ta bin Aruba? Ki bo ta bai hasi? Unda bo ta bai traha? No, mi ta bai Aruba. Nos ta keda Hulanda. Pero dikon? No, Aruba no tin trabou, Aruba ta laf, kiko? I e promé kos ku ta bin ta bisa bo ku na Aruba e pais ta politiek verziekt. Ke men e mucha yòn aki. Mane aki aki un siman dos nos ta bai nos ta bai yama yo na cuando bai dos shen pico cu ta bayendo awor ki bai studia na Hulanda. 250, 270 ta cuando? Avion yen. 275, avion yen. 275 mucha nos ta bai barca pa Hulanda aki dos siman. Entre nan nos colega Brian Coleman. Pero Brian si tin cu bin bek, ta hecha awor caba. Pero muchanan ki ta bai Hulanda bai studia. Cuanto di nan ta bay bin bek? Despues cu nan scucha cu ta Misha ta tuma su ruman na parlamento. Awor e pobre muchanan cu ta bay cu tin ruman parlamentario, nan tin ruman minister, nan sa cu nan chance pa hay un trabao na Aruba ora nan caba di studia na Hulanda, bira profesional mes of mas profesional cu e famia di e parlamentarionan, nan tin chance haya trabao. Pasobra ta friends and family. Y esey pa mi Marco, abo ta mas yong pero mi ke bisa bo cu mep a perde por lo menos dos eleccion. Dos eleccion. Mi ta kere Mike a crece big time den avp door di bisti mep e bachi di friends and family y pueblo a vota masalmente contra friends and family. Mep no ta siña su les. E ta bin den gobernacion, Evelyn ta hire full su famia. Y awoki bo ta kere cu ta mep? Awor Raiz ta haci mescos. Anto e ora bo ta bisa, ta ki speransa e pueblo aki ta keda cune anto? Kico nos hobennan, esunnan cu no ta politiek voorzien, hobennan cu no ta leal na niun partido, nan ta vota pa esun cu ta bon. Hopi di nan a kere cu Raiz ta un alternativa, pasobra Raiz a priminti integridad, e ta kico, nan no ta bini sector sector publico ta sector priva, y ta resulta awoki cu Ursell a haya un golden opportunity y el a desgraci'é. Pasobra bo por drai bek e koki. E inte loke bo a hasi kinan. Y awoki ku binticuatro ora a prueba, nos a prueba ku functievereisen pa e trabou aki ta bisa en bo mester ta politiek neutraal y Herman Heck hunto ku Omayra Laris di DRH ta permiti pa ruman di un parlamentario ku no ta politiek neutraal e ora pasobra bo ta politiek gebonden, bo ta ruman, bo ta sanger ku un parlamentario aktivo den Staten, miembro di cha, anto bo ta pone einan. Anto e ora nos nos a prueba boso e ora ku bos nan a hasi un akto di korupshon. E kos ki ta korupshon, korupshon atministrativo. Bos nan a bai kontra e functievereisten. Anto e ora ei, jammer, mi ta fastioso pa e mucha muher pasobra nan ta bisa e ta profeshonal, ta bon studiá, leuk, mi ta kontento. Pero pa e trabou ei no. Pa e trabou ei bo no bo no ta kumpli ku e rekisitonan. Pero Marco dal bai. Sí, na pues Patrick, e ta kompliká. Sa na Aruba Dag ku tabata tin na april, DRH, señora Laris mes a bin aki na Hulanda, na Rijkswijk. Aya tabata tin ful un job fair pa reklutá hóbennan profesional of esun ku ya kaba ta graduando e aña aki wak ki trabou nan por tin i einan tambe e tema aki a resoná pari hóbennan a manera bo mi a menshoná bisa mi e ki garantia tin awor ami ta wak señora Laris einan akompañá pa su famia tambe den mi ta mi ta manera ya awor ei ki ki imágen bo ta purba di stral uit e ora ei bo sa bo ta bisa no Tur e functiesnan ta manera bo ta menciona no tin nada di ber cu bo color politico of kisas si bo ta yu di ken of si bo ta yu di stranhero cu a bin biba na Aruba pasobra un rato pasado por a mira varios di nan no tur ta naci na Aruba pero nan ta papia papiamento manera Rubiano nan ta carga e bandera di Aruba manera Rubiano nan a bin kinan nan a establece y nan ta aprecia masha hopi Aruba pero cu e. noticianan aki cu ta sali afo, e ta bira hopi dificil e ora pa bo pa bo bende e idea cu tur e profesionalnan aki cu ta bin cada aña 200, 300 y pico profesional hoben ta bin aki na Hulanda pa studia sigui nan estudio superior, mesun cantidad no ta bay bek. Y e ta bira mas complica ora cu bo ta haña hobennan cu ta graduando na Universidad di Aruba of cu ya caba tin un titulo cu ta opta pa djis bandona nos isla. Mi conoce algun hoben di mi generacion cu a bin pa studia na Merca, a bin bek Aruba un dos aña of algun luna y despues nan a bay bek Merca of nan a bay Hulanda. Paso nan no tin chance. Algun profesional den nos mesun ramo mes a bin algun temporada nos isla y nan a bin bek Hulanda, nan a busca otro trabou aki na Hulanda y e ora ey bo no ta mira cu tin e posibilidadnan aki pa asina aki bo por sigui crece profesionalmente y e ta preocupante y mi ta kere Minister Ursula Arends awor ki ta bay ta keto, Griffier a manda e email nel prome cu reces, segun el a manda e email ey y despues el a manda e invitacion pa e borrel na El Gaucho. Y despues tur hende muri, manera ta bisa. Tur hende lubida, ora cu reces bin bek, e ora ey nos lo corda cu hey, bo sa, nos tin cu bay papia ariba e tema ey. Pero esey no ta e caso, pasobra nos enfoke semper ta hopi skerpi y siguiendo di cerca tur e desaroyonan cu tin rond di parlamento y nos sa kico e presidente di parlamento mes, señor Vrolijk, lo tin di menciona riba e situacion aki. Kere e lo defende naturalmente e maneho aki, pero sigur e ta uno basta peculiar y Patrick kere cu e ta e ta gewoon denigrante manera con bo ta mira e riendanan aki ta worde tuma cu cada biaha bo ta scucha entre otro señor Vrolijk ta bisa di e Independisacion di Parlamento y ora bo tuma accionnan asina aki e ora bo ta gewoon practicamente bayendo den contrario di locual ta e filosofianan cu bo ta pretende di eherce y na final bo no ta aplica. Dus raiz vooral echt e ta un decepcion basta grandi pa locual ta e nombramento aki. Mi no sa con Minister Ursula Arends su mente por a pensa di kisas esaki lo ta un bon idea. Mi no sa si ta na altura mes, pero e ta maneha kisas e structura di gobierno mane kisas ta un compania di famia, mane un hotel cu bo ta nombra famia den hotel, e ora ey esey esey den gobierno bo no por haci. Korekto Marco, manera bo ta bisa nan y nos ta bay keda pendiente pa pa bo pa mañan trobe pa nos kere mañan ta un dia importante dus mañan nos ta pendiente pa haña fe bo e resultado mi ta kere ku ki ora esaki ta bay ta mas o menos Marco? Ta bay ta ora mainta kinan toch? Mañan e lo Korekto. E ministerraad mainta trempan djes ora y mainta pero pa lokual ta e sentensia den Hoge Raad E ta nuebe ora i mainta ora di Aruba, tres ora di atardi aki na Hulanda. E lo wòrdu transmití en bibo riba binticuaterora dot com tambe pa asina ki bo sigui di serka. Kon largu esaki ta bai ta nos no sabi. Segun mi mayoria biaha ta tin un prosedura, e hues tin ku repasá ful e kaso anto pa ora yega na e konklushon ta kere probablemente un mei ora asina, hera un tiki mas. I despues nos ta bai ta pendiente pa haña tur e reakshonnan di e abogadonan presente den sala. Como tambe e señor Mansur, kisas staatssecretaris, señor Jetten tambe cu ta sigui e desaroyonan aki di cerca pa asina aki tambe trece padilanti kico kico lo ta bay ta e reaccionnan y con esaki lo bay pasobra e por bay varios banda aunke manera mi a splica un rato pasa Accion 21 como tambe e abogado David Wever di Fundacion Orguyo ta basta positivo nan ta mira e koki practicamente un done deal pero ban mira mañan pasobra manera bo mes sa It ain't over until the fat lady sings. Danki Marco, tur kos bon. Te mañan ku Dios ke. Ke men tin kos ku den mundu por bo kier i i i i no tur mester sosodé. No. Ke men no tur deseo ta wòrdu kumplí, ke men pa bo sa. Por ta un deseo, por ta un deseo, por ta realidad. Deseo ta un kos i asina kos ta bai ruman. Ke men ora bai chèns tira una karera bai paya pa mi pa mi pasobra mi tin kos ta bini na kaminda aki. Ke men esei ta loke nos por a splika bo di loke ta Marco aya na Hulanda. Bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Awèl, bo por tin e eksperiencia úniko aki den bo kas mes. Ku Sub-Zero su First Edition Plunge. Sí, e ta beginner friendly, bo por set up bo mes i enjoy di biaha. Asina ta buska di bo awe mes bo Sub-Zero Cold Plunge ku ta on ariba merkado pa e pueblo di Aruba. E ta kosta shen dollar. E ta kosta shen dollar i nan ta deliver pa bo tambe. 564 6956. 564 6956 ta e number di telefon. I kòrda riba EcoSun. EcoSun tin bo panelnan solar pa asina abo baha bo prijs di koriente karu ku bo ta pagando i ku nan a priminti bo di lo baha un dia pero mas bien el a subi. Anto EcoSun si ta yuda bo. Pasobra e panelnan solar aki bo ta manera riba bo dak di kas e ta baha bo prijs di koriente kompletamente. P'esei tuma kontakto ku nan libremente, nan ta bin asta pa negoshi tambe pa bo pone hopi mas panel ku kas. Nan mes ta handle e full pa bo, nan ta finansia bo tambe. 699 37 70 ta e number di telefon. 699 37 70 ta e number di telefon. I kòrda riba Smart Systems Security. Nan tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta nan number di telefon i nan tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Island Finance ta yuda bo ku un suma total di 30,000 florin pa bo hasi bo soño bira realidat. E ta posibel! Sí, bai Island Finance na un di su kuater branchnan i laga nan yuda bo ku un loan. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta kla pa yuda bo ku bo salud. Sí, bo salud. Bon pa bo bista, pa bo triglicerides, pa bo kolesterol, pa e e problema di diabetes, e ta yuda bo. Tur hende ta testiguá positivamente riba Oxi Plus. Nan tin un kampaña awor aki ku bo por haya asta gana estadia na hotel. Bo ta bai na Botica Dakota, Botica Paradera, kumpra bo Oxi Plus i bo ta partisipá. I bo ta haya extra sample tambe ora bo kumpra bo Oxi Plus. Probechá! Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo kon por laga ku e trabounan di sirugia plástiko. Djis atendé yam'é awe mes na number di telefon 699 0499 i bo ta hasi bo konsulta i e ta kla pa atendé ku bo. E ta un e ta un e dirugi diskubrí e ekselente sirugia plástiko i rekonstruktivo ku dòkter Patrick van der Linden. Bo por hasi bo mommy makeovers, empowering you, tur esaki ta kosnan ku dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Tambe un rato mi kier a corda bo ariba Kooiman cu tin tur material di construccion. E lata, e biga, e plywood, bañonan cu bo ke traha nan di modelonan di baño arma na Kooiman, sheto di mainta nan ta habri. Si bo ke traha algo den bo hardin, un garden, nan tin tur cos pa bo tin un bunita hardin tambe. Pasa na Kooiman na Avenida Wativos i bo ta haya e servisio aki. Sheto di mainta te ku sheto di anochi, djadumingo di nuebe pa dos. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Si fruminga ta kome tur bo matanan, awèl nan tin algu ku abo mes ta kumpra na nan kiosko i bo ta spuit i bo ta kore ku tur e fruminganan aki ku ta kabando ku bo matanan. Nos ta bai kontinuá ku mas informe. Nos tin den studio na e momentonan aki señor Eugène Kok. Ken ta Eugène Kok? Eugène Kok ta tata di Alisha Kok. Dikon e ta kinan awe? Pasobra ku e tin un yu ku ta malu, anto e yu mester di yudansa. I esei ta e motibu ku awe e ta seka nos akinan, pasobra e ta bai tene un aktividat kaminda e kier sosten di e pueblo pa asina e rekoudá e fondo pa hiba su yu buska su salud. I Jean Kok ta sinta akinan i nos ta papia kuné un rato. Señor Kok, un felis merdia, felis atardi. Kon a bai? Konta nos un tiki di historia di bo yu i kiko bo ke logra kuné i ki garantia tin pa esaki tambe. Bon tardi, bon tardi Speed, kon bai? Bon tardi henter pueblo di Aruba. Sí, mi yu muhé, no mester sa, e ta un mucha balente, e ta hopi inteligente. E ta siña hopi bon na skol, e ta gusta yuda, pero na aña binti 22 el a bin konfrontá ku un problema di salud ku m'a ripará ku e tata tin difikultat pa move su brasa, su pia, nan ta dof ke koni, ke me ta maria hopi, haya hopi dolor di kabes. Anto m'a transport'é pa hospital di biaha, anto e nana nan a bin hasi tèst ku nele pa wak kiko por tin. Nan a disidí di manda tèst te na Hulanda tambe, luga nan a bin deskubrí ke tin MS. Kiko ta MS? MS ta un, bo por bisa, bo mesun kurpa ta ataká bo nèrvionan, ke ta damage bo nèrvionan. Ya, i awor aki tin solushon pa e problema aki? Sí, na Aruba no, na Hulanda sí. Na Hulanda. Pasobra aña pasá nos a bai Hulanda kaba, AZV a manda nos ku un tiki urgensia pasobra el a haya un, e MS a atak'el agresif, nan a disidí di manda nos Hulanda di bia. Anto e nan el a haya su tratamentunan tremendo, tremendo trato ku el a haya, pero kiko ta pasa ta ku e tin ku keda. Como bo bisa keda biba y abonan pa nan tin un miho control riba dje no. Nan tin cu monitoria pa wak si tur cos ta cana bon pasobra e ta hayando un un pilder awor aki cu ta basta pisa. Kico ta pasa ta cu e pilder por daña otro organonan di su curpa. Anto esey ta e motibo cu nan mester keda controle. E mester ta y abonan caba. Nos no tin kilat cu nele pero fabia di e fondo no. Ok pero Na Aruba nos tin un cuido medico general. Nan ta manda hende Hulanda, nan ta manda hende Colombia, etcetera. Bo a bati na nan porta, kico ta e problema? Wak, loke ta pasa ta cu mi no a bati na nan porta pasobra mi ta mi ta bezig cu e carta cu e specialista di Hulanda ta recomenda pa Alicia keda biba ebou nan. Pasobra dor cu kinan no tin el, anto kico ta pasa ta cu mi bay. Asina mandaba di cu bin bek. Si, el a nos a bin bek Aruba, pero awor ki ta riba nos mes nos tin cu. Nos tin muda e ora. Si, muda pa Hulanda. Esey ta e plan. Si, muda pa Hulanda. AZV a manda bosnan caba Hulanda. Si, aña pasa. Tratamento, pero e dokter na Hulanda ta conseha bos miho bay biba na Hulanda. Si, miho bin biba na Hulanda cune. Y e tratamento a bay bon? Si, e tratamento a bay hopi bon. Hopi bon mes. Hopi bon. E ta keda contento y ama keda contento. Ke boso ta biba na Hulanda? Si. Ki tempu boso ke bai? Prome di augustus, depende di e evento kon e resultado bini. I si bo ta sinti ku bo schrijf in e abounan etcetera, bo bai biba e bounan, automaticamente e lo bai kai bou di tratamentu di Hulanda. Korekto. Pero awoki na prinsipio pakiko e fondo ta, ya, awoki bo tin ku bo por yega hisa benta. Bo mester luga pa bo paga pa bo biba, bo mester inschrijf adres. Tur e kone, enton despues ku bo inskribí na gemeente, di nana e kaminda e ta kumsa kana no. Ke men esei ta e idea di e evento ku nos ta organisá pa haya fondo, pa estabilisá tambe e bono. Ok, e ora ei boso bai tin un aktividat, ki aktividat ta bai tin, na unda, ki ora, ki dia? E ta bai ta dia 21 di yüli na den e parke lòt di Macuarima Skol. Ta bai tin un evento a kuminsá di dies or di mainta te ku dies or di anochi. Ke men ta bai tin bandanan musikal manera Mini Tsunami, Azúcar, Alan Rockney, e gainan di Indirect, TBS Brass Band. Tin dos banda mas pero esei mi ta laga sorpresa pasobra nan nan no a konfirmá muchu ku mi ainda. I di mes nos ta bai tin e Rutsi DJ ku ta bai animá ful e evento e dia ei. Ya. I akinan kiko ta bai tin e kon ke bai e fondonan? Ta bai bende algo? Sí, nos ta bai tin durante e dia lo ta bai tin weganan pa muchanan, door prizenan ku nan nan por gana, Dino Jump, Insta Photo Booths, Astronauta Show i Dinosaurio Show i muchu mas. Tremendo dia pa pasa ku famia e nanan. Den vakansia ruman? Den vakansia. Anto e 21 ta kai ki dia? Riba un djadomingo. Riba un djadomingo. Hermano, si bo ta mind, djabièrnè promé. Pasa ki banda un rato. Atrobe pa nos remind en boso Aruba nos Sí, claro, nos claro. mas cortico, si dal lihe, no? Claro, claro. Anto tambe durante e dia, ke men ora di durante e evento ta bai tin e gruponan di Kamakuri Harley Davidson, ku ta bai bin un gang masha grandi me, ta bin dumi. Anto Choco Legends tambe ta un gruponan di Harley. Sinners tambe ta un grupo di Harley. Anto e Street Bikersnan, Classic Car Club, Aruba Muscle and Classic Car. Tin muchu mas ta bai bini, pero ainda nos ta wardando. Antobra tambe durante e evento. Nos tin cuatro tent cu diferente articulonan pa bende. Bo por bisa e ta un garage sale. Hinca den un evento. Pañanan, snacks, bolo, biña, sapato, tas, mata y hopi cos mas. Tur esakinan ta pa yuda bende pa Alicia por haya e sera e fondo. Antobra e importante ta anto seis or di atardi esaki ta hopi importante pa e tur esnan ku ta bai partisipa na e kaminata pa Alicia pa pidi por fabor pa yega trempan kuator i mei ta posibel mes ta hopi bon pasobra ku e ta bai ta un team grandi e grupo ta nos ta serando ta basta grandi ke men pa nan bin trempan pa e kaminata kumsa sali na ora pa polis ta tambe na ora pa nos sali parke lot di Macuarima School, direccion Urataka, Picaron, ta bay dobla den San Fuego kinana, bin Warawara, bin termina bek na Macuarima School. Anto bra, na yegada, esun cu yega di prome cu di dos, di tres, trai bikes, ta bay tin premio pa nan. Te men, mi ta pidiendo pa henter pueblo di Aruba yega na ora, bin participa, bin duna Alicia un man pa e por ser e fondo pa e por yega Hulanda mas lieto posibel. Hopi bon. Jean, éxito ku boso aktividat. Nos a warda bo otro siman djabièrnè akinan pa asina nos rekordá e hendenan ku ta bai tin un evento kaminda evento pa grandi i chikitu. Ta bai tin, boso a tende no? Ta bai ta vakansi, tin aktividat pa mucha dia ei tambe dilanti riba e parke lòt dilanti Macuarima school, korekto? Sí, korekto. Sí, tin un parke lòt grandi nanan, nèt kaminda e kas ta banda, kaminda ta bende frio, mester ta bende frio ainda. Korekto, e dilanti. No, no, nan ta bende frio mas. No mas? No, no. Ok, tempo ya si. Pero ke men einan dilanti skol einan, einan ta kaminda e evento bai ta i bo ta bon bini otro siman djadumingo di dies or te ku dies or ta bai tin muzik pa parti, ta bai tin aktividat pa mucha, kaminata, tur kos ta bai tin i e tata ta hasi su esfuerso pa asina su yu por haya e e yudansa nesesario pa nan por muda ku e mucha aki pa e haya su salud manera mester ta. Un mucha alisha, inteligente, bon na skol, pero situashon di salud ta strob'é i e mihó kaminda pa e por sigui biba, studia i bai dilanti ta na Hulanda. E esfuersonan aki e mayornan ta buskando un steun di e komunidat kompleto pa nan logra e meta aki. I mi ta kere nan ta bai logr'é tambe. Sigur ku si. Den nomber di Dios. Sigur sigur. Jean, éxito. Nos ta keda Masha masha pendiente pa bo danki no. siman. Ok. Tur kos bon. Thank you. Esei ta pues tata di un hoben ku ta preparando pa un evento pa rekoda fondo. Aruba, prome ku mi bai na e siguiente parti pasobra nos tin mas entrevista i nos tin mas informashon tambe kinan. Pascal, e ora bo toka e tema di friends and family, tur hende keda kontento no. Dikon? No, ta tin hende ta bisa si, pero esei tambe, esei tambe, esei tambe, i tin otronan ku no ta gusta. Pero ya, ruman, ami no ta, anos ta wak e plataforma ta kompleto i mi sa ku tin biaha bo ta trapa pidi hende, pero anos a por yuda. Bo mester midi, kada ken mester midi nan kosnan pa evitá ku mañan bo ta wòrdu Hepect ariba cierto conan manera pasa den parlamento awor aki. Mescos cu tin na DPL. Caminda cuña ta haya trabou, yiu ta haya trabou, ta bay cas cu auto hasta. Tata tambe ta bay cas cu auto. Tur cos di biba lekker, nan ta biba di politik. Si politik no tey, Lubida. Lubida. Nan no, nan ta sinta na cas ta haci nada. Nan por den un sector priva bay pusha pa economia bay dilanti. No, nan mester sta den gobierno pa nan biba lekker por ta. Tata di nada, tata directeur di nada, e por bisa yu nada, djasabi, djadumingu liber, e ta traha ocho ora pa siman, pero esei ta, bo mester gasolin pagá, auto pagá, kiko mas bo ke, hermano? Conchale, bai tin suerte den bida, ta, bo ta, esei ta pió ku loto. Pero rato asina aki, rushonnan. Laga nos corda bo rato ariba e restaurantan di Wine and Dine. Ke pasa? Dushi lugar pa bo dal un biña, un champaña of un mixed drinks of tambe pidi bo sushinan of bo carpacho of tambe un sopi di seafood pa bo saboria na ke pasa mientras cu bo ta combersa un rato masha dushi mes. Of tambe bo bay na Surfside Beach Bar eynan tambe bo por sinta rustig. Anto dal bo biña, dal un mixed drinks, dal un cocktail, gosa di e beach. Of bo por bai tambe na Café de Plaza saborea un bon cuminda. Café de Plaza. Kaminda di ambiente ta ta ku weka. Bo mes sa. I tambe bo bai bobou ya ban di hotel. Kaminda Fishes and More of tambe bo por haya akinan um, Salt and Pepper. Banda di Fishes and More, bon kuminda, sabroso, desayuno tremendo. I tambe Hadicurari. Ku bo mes sa, e nan bo ta sinti meimei di turistanan saboriá e piská fresko òf tambe na Mumba. Mumba tambe ta ei pa bo. Pasa na Mumba, desayuno, lunch, ambiente, dinner, pasa un ratu, nan ta warda bo. I kòrda tambe ariba Dental Solution, bo djentenan mester di atenshon, awel e ora ei Dental Solution ta kla pa atendé bo. Kòrda hiba bo yunan den temporada di fakansi, kontrolá nan dentadura, nan djentenan, hasi djente limpi, yena djente, pone implante. Osea, no laga djentenan kibra den bo boka, anto bo ta keda ku un buraku den boka. No, no, nan ta pone un implante nèchi pa bo, anto ku ta ègt, ègt bon pa bo smile e ora ei sin problema. Ta importante. P'esei mes, bai na Dental Solution pa nan yuda bo ku bo djentenan. Airtec tin bo airco pa bo, pero no solamente airco. Nan tin tambe bo was machine y bo dryer y cu free delivery. Bay yama nan awo of yama nan of nan ta trece free delivery y bo ta paga sea bo ta swipe of cash ora cu e mercancia yega na bo cas. Bon prijs tambe nan a pone pa e tanto e dryer como tambe e was machine. Apex ta keda na Barcadera, nan tin e cement fresco empaketá na Aruba pa abo usa i traha si bo trabou di construccion. P'esei tuma contacto pa bai Apex, bo ta haya pavers, santo pa basha, santo pa pleister, bo ta haya bloki di tur tamaño i nan ta kla pa atendé ku bo i tresé pa bo. Post Aruba NV tin servicionan corporativo pa bo compania. Bo ke un servisio di bode òf korir pa bo kompania? 592 08 04 ta e number di telefon. Tambe kòrda ku nan tin e-post. Bo por shop online ku e-post. Unda ku bo ta bo por shop online, unda ku bo ta nan ta delivery pa bo tambe. Blossoms Restaurant, basi aña hiba un grupo bai gosi selebrá aya na Blossoms. Sí, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, bo ta yama 165 mesora. Nan ta presentá, nan ta dokumentá e aksidente i ora ku bo yega na bo seguro, tur informashon Tei, danki na e trabou di un sei sinku. A to Z, Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto mesora ku shete 41 48 dies. No laga awasero kousa daño den bo lugá, na bo kas òf den bo negoshi. P'esei A to Z tei pa atendé ku tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment Ta kaminda ku abo por haya servisio di transporte di container ku nan ekiponan pisá ku nan tin, òf pa rosa tereno i tambe basha edifisio abou i lanta tur kos i nan ta bai kuné. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Buska bo stul di ofisina, e stul ku ta kuida bo lomba, trahá spesial pa bo sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Office Systems Aruba ta keda na Frankrijkstraat y nan tin un personal amabel pa atende tur cliente. Nan tin tur cos di oficina, administratie, etc. Etc. Nagico ta sigura bo vehiculo, bo propiedad, bo cas y tambe seguro di bida y seguro di entiero. Corda cu Nagico Ta duna e servisio tambe awor of nan tin un kampaña unda bo por switch pa Nagico. Anto bo ta haya extra deskuento ariba bo polisa. Switch awor, depende kuantu no claim bo tin na persentahe, ora bo switch pa Nagico bo ta haya mas deskuento, mas claim tambe. Switch awor pa Nagico. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Air filter, oil filter, fuel filter, azeta, tambe bo ta haya taira, bateria, nos ta cambia nan pa bo tambe. Si bo tin un vehiculo cu no ta core y bo no por haya pieza na Aruba, CarQuest ta order e pieza pa bo tambe. Nan tin bombillo, pito, tapijt, wiper y tur cos pa shine bo auto, bo ta haye na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Bo ke bay biaha? Den temporada di vakansi, bai book bo ticket, atencion personal, bo ta sinta dilanti un hende, ta atende cu bo, bisa bo cua fecha tin ticket mas barata, pa asina bo bay haci bo biahe y nan mes ta yuda bo tambe cu tur cos. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin bo boter di gas chikito na tanki flip, Nan ta bende masha hopi dje bòternan aki. Ta drive thru bo ta pasa na bentana, nan ta saka e bòter bashí, pone bòter yen pa bo i bo ta sali bai bai hasi bo kuminda trankil òf bo barbecue. Tambe Ecogas tin unu patras di e ex planta di refresco na San Nicolas. Bai bishitá nan pa e servisio. I kòrda riba e piská di kampion ku ta warda riba bo. Kampion, kòrda bon ku kampion ta habrí te ku tres or i ku piská fresko pa bo tur dia. I e siboyo pika temperá tambe. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open 7 days a week Kooyman Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon. Asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of. upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud y cambia nos habitonan. Abo ta cla p'e? Copa America cu Crown riba tur electronico manera television, computer, celular y hopi mas pa tempo limita. Y si Colombia coy campeon e articulo e lo ta totalmente gratis! A bira un or mas 47 minuut y mientras cu ayera ta tin spula krijt, esey ta da bo y aparte cu ta tin wega di um, Hulanda cu nos a keda afo kinan. Pero aparte di esey spula krijt ta, ta e momento pa corda bo cu skol a caba. Chana bay cas, vakantie cuminsa, meneer cu juffrouwnan di skol Tin un seis siman di vakashon, di vakansi, pa nan deskansá e kurpa. Muchanan ta bai ta na kas, nan tin vakansi. Tin hende ta bai afó, pero hopi hende ta keda Aruba tambe i ora e mayornan ta buska ku e hasi pa nan yunan. Mientras tanto, promé ku bo bai ya ku nan ta vakansi, tin hende a hasi aña den vakansi awe. Mi amigu Rudy Kelly a hasi aña awe, no? Kapitan. El a hasi aña awe. Esaki ta un amigu Pascal di tempu di infansia. Kachumbambe, bo ta kòrda? Sí. El haci 57 aña, wey. 57 aña, mi amigo Rudy Kelly, pabien, e ta un guy cu tempo di tempo mi ta mucha nos ta brother. Y y bo mesa, mi ta hopi mayor mayor cu ne, mi no bisa cuanto aña mi tin. Pero Rudy Kelly a 57 aña, e ta un guy cu biba di nobo, ke men e ta blet blet. Pabien brother y tur cos bon di parti bo yunan y bo casa y bo famia completo. Ya bo sa. Tambe mi tin ku manda un pronto rekuperashon awe pa un fiel oyente di Enfoke, Benedicto Nicolas. El a bira mal ayera, no? Nan di hospital, di San Nicolas a mand'é te hospital. El a tene ICU, pero awe e ta pafó e ICU kaba. So nan di kuné, bo mester skucha Enfoke. Den ICU bo no por skucha Enfoke. Anto ora nan a pon'é pafó, nan a sak'é kaba for e ICU. Anto awoki e ta ku un pronto rekuperashon, Benedicto Nicolas, i tur kos bon. Tambe tin mas hende hasi aña awe Pascal y mi check nan mesora ken mas hasi aña pasobra tin mas hende hasi aña awe anto eso si warato aki esaki no te mi check mesora aki pa mi no hera pa mi no hera ay no ta kiko esaki ta ok awe diesun di juli. Ta yama Dios danki i pidi salud pa señora Salomé Carion Vrolijk. Ta cumpli 90 aña, 90 aña, pabien di tur su yunan, nietonan, bisanietonan, rumannan i demas famia. Propietarionan di Radio Boguia, su nietonan, Dòkter Luigi Carion, Dòkter Desiree Carion, Van der Linden, Gabriela Carion ta felicita nan wela Dumesi awe cu su 90 aña. Pabien señora, anto cu bo 90 aña, si masha tempo bo hay un sunchi di un portugues, un sunchi dushi pa bo tambe di un portugues rubiano. Anto tambe di parti di Mimi y Fanchi y henter famia. Hopi aña mas di bida, disfruta. e dia aki tambe. Nos ta bai kontinuá ku mas informe paso Paskel a papia di fakansi. Anto ora ku fakansi kuminsá tin kòrda bon bo yu a bai skol henter aña. Pero esei no nifiká ku den fakansi bo ta bis'é wèl bo ta pa bo kuenta. No, bo por laga eduká bo yu den otro kosnan tambe ku bo bira hòbinan i no solamente hòbi, por ta asta trabou Forma un karera mañana. Forma un karera komo músiko por ehèmpel. Wel, nos ta huntu ku Kalai Bislip den studio na momentonan aki pasobra manera semper e tei pa e muchanan, e ta e steun di instancianan importante tambe den comunidad pa asina e por presenta drum. camp pa e muchanan pa bo sa ku drum ta pone bo baha stress no. Bo por suta e drum ei baha bo stress completo o no? Asina mes. Papia ku nos. Well, um, danki pa oportunidad um, un biaha mas. Um, un aña ta pasa lihé, no? So, ta, ta, ta manera un kinipi wo, no sé kina na aña pasa. Anto, e aña aki atrobe mi ta kuminsá ku e drum camp. E drum camp ta kore for di di diesinku di yüli te ku ocho di augustus. Esei ke mene ta kuminsá otro siman djaluna. Anto kuater siman largu, 20 dia. Ocho ora i mei pa diesun ora i mei di meinta den Arubaanse Muziekschool den di dos piso di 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 Cas di Cultura, School di Musica Rufo Wever. Mi mester menciona cu e a traves di añanan cu mi ta haciendo e camp desde 2009 diferente hoven cu a drenta den e camp eventualmente a bira musico semi profesional aki na Aruba, algun di nan a bai studia afo. E anto awoki tin algun a bai studia afo ke ta na gradua, nan ta bibando afo. Anto awoki mi tin dos hoven ku a bin bek ku vakansi, nan ta studiando muzik, un ta Denzel Tromp anto e otro ta Steven Diaz. Nan ta ku vakansi, anto nan a bira un di nan dos ta senior assistants nan di mi. Anto tambe mi tin junior assistants ku tambe a partisipá den e camp varios aña, despues nan ta bin nan ta bin asistí mi. Anto ya, den e camp bo bo ta siña hopi kos, bo ta e no solamente muzik, e e idea no ta pa pa eksponé muchanan na e mundo di perkushon, pero kiko mi a bin discover ke muchanan ta desaroyá social skills no, nan ta siña kon pa anda ku otro, nan ta siña tambe mentorship, manera un mucha ku ta bai dilanti mas lihé ku e otro, ta ta yuda otro. Entonces no tin no tin manera un situashon di ego no, e mucha nan ta siña traha ku otro, toka ku otro, nan ta siña problem solving skills, bo sa dus dus e no ta solamente muzik, no nan ta siña diferente kos ku ta yuda nan tambe den den nan desaroyo. Ki edat bo ta buskando kinan? E nos ta papiando di edat di e prome grupo ta di djes pa djeskuatro aña mas o menos, anto despues e di dos grupo ta di djesinku pa djesocho, tin bia asta binti aña. Pero bo mes ta tin tur kos, nan mester trese nada? No, no, no. E nan, nan, ora nan ta bin ke, uniko kos nan mester bin kuné ta ku nan, nan, nan snack. Pasobra mi no haña sufisiente fondo pa mi por duna nan algu di kome, algu di bebe, pero esei nan mayor mester manda nan esei. Anto, pero nan ta bai haña nan buki, nan ta bai haña nan sticksnan ku ku nan por ku nan por toka den les. Anto ora nan ta bai kas tambe nan ta bai sigui praktiká. Si bo ta kere bo yu mester un drum set pa e bai drum set camp, no. E pasobra na bo kas bo por bo por hasi diferente kos. Bo por toka riba panchi, bo por toka sinta na bo kama, toka usa kusinchi, usa buki. Entonces tin diferente kos ku bo por hasi, bo por bira kreativo kuné ku bo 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 yu por praktiká na kas tambe. Mi mester pone un énfasis ku e e camp ta un camp edukativo no. Dus dus e mucha ta bin camp e promé dia e ta siña algun kos. E ta bai kas, e ta tuma un rust, e ta lanta despues di un rato, e ta kuminsá praktiká. Locual nos a haña den les. Ke men di e camp ta tres ora, pero bo yu por ta facilmente bezig ocho ora pa dia, no? Bo sa cu cu dus bo e mucha ta bay ta bezig, no? Anto anto tur dia bo mester practica pasobra e siguiente dia tin material nobo, no? Dus e e e e ta ma wak diferente cos, bon cos surgi des ora e muchanan volg e camp. Ki dia bos ta cuminsa? Nos ta kuminsá otro siman djaluna. Djaluna. Djaluna dia diesinku di yüli. I nan por inskribí ainda? Sí, nan por, nan, si bo, bo ke inskribí, bo ta yama mi òf manda mi un WhatsApp na 592 6449, 592 6449. Esei ta mas fásil. Òf bo ta bai riba mi Facebook page, Carlos Bislip, anto bo ta manda mi un message òf si bo por bai Na Carlos Bislip Drum Set and Percussion Camp tambe tin un Facebook ku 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 ta ku ta tin ke ber ku e e drum camp. E ora bo por inscribí, asina bo tin, cuánto dia bo tin? Dies dia, binti dia? Binti dia. Binti dia di, di curso, tur djaluna pa djabièrnè. Djaluna pa djabièrnè, meinta, tur meinta. Anto mi mester bisa e prijs, e prijs eigenlijk ta sinku shen florin, pero mi a haña sosten di, di comercio cu diferente instancia cu mi por a baha e lesgeld te cu 250 florin pa full e cuatro simannan. Dus ta, ta, ta binti dia gedeeld door of 250 florin de gedeeld door die binti, doe de math, het ta bastante economico. Claro, claro, claro. 592-6449, esei ta e number di telefon, bo por manda un WhatsApp, anto bo ta haña informashon di Kalal Beslep riba e e drum camp aki durante e temporada di vakantie. Muchanan por kuminsá for dies aña kaba, dos grupo di muchanan mas yòn i despues tambe e hóbennan te kasi bira adulto òf adulto ku tambe por partisipá. I ora bo kaba, bo no ta bai ta un drummer, pero bo ta bai sa kiko ta drum. Sí, anto ya tin muchanan, ami mester bisa tambe ku tin tin kompetensia na final, anto esun ku gana e kompetensia nan ta bai haña un scholarship pa tuma lès ku mi pa un aña largu. Dus bo tin esei tambe i na dia nuebe e camp ta kaba pero dia djes tin un presentashon unda e muchanan ta toka pa e mayornan por wak kiko nan a siña durante e camp. Hopi hopi bon. Carlyle danki pa bo tempo ta kos bon. Ey danki pa danki pa nan e espacio ke nan den boso programa. Claro. A bira un norma 56 minuut, esei ta ora exacto aki nan den studio. Mi ta ku informa bo ku awe dia a habri na un forma special, paso awe trahadornan di SVGA, ku ta Stichting Verstandelijke Gehandicapten Aruba, a disidi di pone trabou abou. Nan no ta contento paso gobierno a priminti ku e fundashonnan tambe ta bai indexering. Pero pa un of otro motibu SVGA a opta pa no otorgá of no duna e indexering aki na nan trahadornan i awemente sindikato FTA a habri e djaweps aki bos, rabiá. Sí, bon, bon dia. E situashon ta atrobe insertidumbre serka e trahadónan over di e pago di indexering ku lo mester tuma lugá fin di e luna aki. Manera boso sa, gobièrnu a yega na un akuerdo unda ku lo indexeer e salario di e ambtenarennan i di akuerdo ku e cao ku FTA tin firma ku SVGA, ku ta Stichting Verstandelijke Gehandicapten, e maneho pa loke ta trata indexering mester ta igual na esun di gobièrnu. Esei ta un artíkulo ku tin den e cao. Esei ke men ku entrante un di yüli e trahadónan aki tambe mester haña un oumento di salario òf un ahuste di salario konforme e indexering ku gobièrnu ta duna i gerensia a informá e trahadónan ku no tin e fondonan pa hasi esaki. I esei ta loke a hiba na e protesta aki pasobra atrobe na promé lugá mester kumpli ku e palabrashon, mester kumpli ku e echo ku cao ta bisa ku indexering tin ku wòrdu pagá. Pero banda di esei tin hopi insertidumbre tambe over di ta unda presis e problema ta, pasobra gerensia ta bisa ku no tin e fondonan pa paga, gobièrnu di su banda ta bisa no, pero ta gerensia tin ku pidi, tin ku kana e proseso di pidi e supsidio pa asina por haya e fondonan sufisiente pa por kubri e oumento di salario òf e ahuste di salario aki. Pues einan esei tin e trahadónan preokupá. Nos a trese esei na gerensia tambe. Gerensia di su banda ta bisa nò ku ta ku ta e fout ta sinta na gobièrnu. Gobièrnu di otro banda ta bisa nò, e fout ta sinta na na gerensia. Pero echo ta ku esun ku tin ku wòrdu pagá ta e trahadó i ya, esun ku nos tin un akuerdo kuné ta gerensia. Partidonan a firma un cao i e cao tin ku wòrdu kumplí kuné. Di unda e fondonan ta bin, esei ta tarea di di gerensia pa buska e fondonan ei, pero echo ta ku mester kumpli si ku lokual e cao ta ta preskribí. Ta di SVGA un stichting ku ku no nesesariamente tin ta sinti motivashon di trahadónan tampoko, no Peter? No, esaki ta ta algu ku ta kanando di basta tempu kaba i atrobe e esaki e fondo, dus e falta di fondo No tin solamente di haber cu e aumento cu mester bin awor akinan, pero den pasado caba ta tin diferente problema unda ke tra unda cu ya e fondonan cu ta wordo poni disponibel na e stichting no ta suficiente pa por traha di forma optimal y esey tambe tin esey tambe tin su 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 consecuencianan pa cu e trahadornan no unda cu e e ambiente den cual bo ta traha no ta un ambiente ideal. Si, bon, awor akinan esaki ta un demostracion mas bien di malcontento. I si acaso no haya oido, logicamente cu esaki lo sigui escala y si ta necesario lo lo yega na corte tambe. Esaki ta José Figaroa, presidente di e sindicato Federacion Trahadornan Arubano, FTA. Di otro banda, gerencia di SVGA a splica e sindicato tambe y e trahadornan. Ta den ki posishon nan ta? Nan ta un un fundashon ku ta dependé 100% di kontribushon i supsidio di gobièrnu di Aruba. Mi ta komprondé e disgustu di trahadónan, mi mes tambe ta hopi ongerust, pasobra ya ora e subsidiestelsel a kambia na 2017, nos a haya un karta di Minister Bermudez tempu ei, 30 di augustus 2017, ku nos trahadónan ta keda ku nan derechonan. Pero te awo ta blijk ku e ta hopi difísil pa nos por kumpli ku derecho di trahadó, pasobra nos ta dependé ful di supsidio di gobièrnu. Anto bèrdat tabatin un perskonferensi dia 20 di yüni ku minister a primintí, minister presidente a primintí ku nos tambe ta bai haya e indeksering, pero ku nos mester apliká p'e. Oke, en todo kaso nos a manda nos subsidieaanvraag pa 2024 kaba na ora ku tur e dokumentonan in orde, dus een gecontroleerde jaarrekening tambe. Esei ke men nos a pidi semper un loonsverhoging kaba den e begroting, pero nos no a haya niun reactie nunca riba esei. Y awor aki ku e persconferentie tabata tei, nos a warda informacion di gobierno yega pa pa sa kon pa apliká. E informashon ei a yega dia anteayera, pero siman pasá kaba nos a manda un karta vooruitlopend riba e informashon di gobièrnu pa nos duna gobièrnu e informashon kiko presis nos mester pa por paga indeksering. Anto pa e aña aki e ta 204.000 gulden. Si nos no ta haya e supsidie ei nos no por pag'é, pasobra nos ta bai fayit otro aña. Dus esei ta hopi importante ku tur hende mester realisá. Nos ta duna un kuido pa pa un pa nos komunidat, ku ta un kuido hopi importante pa hopi siudadano vulnerabel. I gobièrnu eigentlik mester paga nos nos trahadónan lokual nan tin derecho riba dje. Nos supsidi ta kasi mas ku 80% ta paga pa pa salarisnan di trahadónan. Dus no por spera ku nos ta bai buska donashon pa paga salaris. Esei ta imposibel. I si awor di juli nos ta paga indexering i nos no tin e garantia di minister ku ta duna nos sufisiente plaka p'e, e ora otro aña nos ta bai fayit. Dus e ta ègt hopi nesesario ku nos ta haya e garantia di minister i nos a pidié den vários karta pa pone riba papel pa nos ku bèrdat nos por konta ku nan ku nos ta haya sufisiente fondo pa sigui paga nos trahadónan. Bèrdat anos tin un cao ku nos trahadónan i cao ta basá riba e derechonan di den pasado. Dus promé ku 2017 DRH tabata regel tur nos personeelzaken. Anto ora e gobièrnu mes a kambia e subsidiestelsel, pero ora anos ta basa nos mes riba e karta ku nos a haya di minister Bermudez, ku tempu ei tabata minister di Finansia i minister di Sosiale Zaken, ku a bisa ku nos no ta pèrdè nos derechonan. Dus e cao a keda i nunka, ya, tur hende sa ora bo ta bai negosiá un cao, nunka e derechonan ta bira ménos. Dus anos mester kumpli ku nos trahadónan, pero si no, i nos ta dependé di gobièrnu. Nos no ta, nos no por buska otro kaminda fondo pa paga nos trahadónan. Bo ta haya donashonnan aki aya pa pa un aktividat, pero no pa pa paga salario. Esei pues e direktor di SVGA ku a duna su banda di medaya. Obviamente esaki ta pa bo mira. Nta tur ora bo tin ku kere loke politikonan ta bisa. Pasobra minister presidente a sali boka grandi bisa, no, tur hende ta indexering, fundashonnan. Ata e fundashonnan aki. Siman pasá, dos siman pasá, Ambiente Feliz ta rekoudá fondo riba djasabra pa nan por haña plaka pa kumpra kuminda pa nan miembronan ku ta hendenan speshal. Ambiente Feliz na Santa Cruz. Anto gobièrnu ta papia di surplus. Bo ta, no, nos ta bai duna indexering. Wak, ora politico papia, bo tin ku skucha ku un ban di horea. Pasobra obviamente ta aña elekshon. Tur kos por. Fásil pa papia. Hasi te kos. Ata e trahadornan pafó awe, nan no por kobra nan indexering i nan no tin garantia ku nan ta bai kobr'é tampoko. Papiando di problemanan laboral, sindikato Alvast a tuma nota di e komunikado di prensa di parti di gerensia di NV Elmar tokante denunsia públiko relashoná ku presunto iregularidatnan ku ta tumando lugá den Elmar. Apesar ku ya kaba pa añanan kaba sindikatonan den tur forma i na diferente instansia a denunsiá presunto iregularidat i fraude administrativo den e kompania, nunka a hasi kaso. Alvast ta lamentá ku Elmar sin mas ta kualifiká e puntonan komo falso i eróneo i ta rekorí na insinuashonnan baho den direkshon di un grupo di empleado insinuando públikamente ku nan lo tin algu di haber ku e denunsianan. Kualkier kompania òf instansia serio lo aberiguá e puntonan di preokupashon aki. E solo hecho ku gerensia públikamente ta desmentí Tur e ponencianan ta remarcabel ya cu cualkier investigacion lo revela lo contrario. E actitud aki ta tipifica e arogancia y falta di profesionalismo, cultura toxico y autoritario cu ta reinando. den e kompania. Esakinan ta elementonan ku bo ta haña den kompanianan unda tin korupshon. En todo kaso, Alvaz ta rechasá kualkier akusashon di e índole aki i ta rekordá gerensia ku Alvaz den pasado a kuestioná i denunsiá vários di e supuesto iregularidatnan serka e mesun gerensia aki mes. Es desir, tur e puntonan ku a trese dilanti no por ta nada nobo, ni pa Elmar, ni pa Utilities, ni pa Minister. Si e tempo ei a actua debidamente, e situacion lo no a escala dje forma aki. E puntonan menciona den e denuncia anonimo no ta desconoci pa sindicato Alvast. Es mas, e lista no ta completo tampoco, pasobra tin mas ehempel di asuntonan bochornoso. P'esei Alvast ta urgi pa un instancia profesional y independiente haci un investigacion profundo den Elmar, ya cu tin indicacion hopi fuerte cu tin irregularidadnan serio tumando lugar Den e kompania aki unda e propio direktor tin un ròl remarkabel i kuestionabel. Alvast ta spera ku esnan enkargá ku Elmar ta rekapasitá, ku sano huisio prevalesé i ku lo atendé e asuntu aki na un manera profeshonal. Ta aki Raymond Maduro ku ta e presidente di e sindikato Alvast. E sindikato Alvast ta para pa e miembronan ku ta IAO'ers. Dus no ta esunnan ku tin CAO, sino e e supervisornan, e e profeshonalnan den den Elmar ku ta un IAO'er i nan ta afiliá ku ku Alvast i mi ta komprondé ku den Elmar e situashon ta tenso i ta sperando ki paso minister Glenbert Croes ta tuma. Aunke ku el a bisa Diego de Cuba di e sindikato sta ku ta bai bin un investigashon, nos a komprondé ku Plus Accountant lo ta esun ku lo bai hasié òf ku nan lo a pidi nan pa nan ta enbolbí, pero e trahadornan ta bisa te ku awe niun karta un yega pa bisa ku e investigashon lo tuma lugar. Es mas, e propio direktor suplente, Tico Koolman, ora nan a bai konfront'é awe ku un press release, un relato di prensa di Elmar ku a sali ayera, I e direktor adhunto ta bisa e no sa di niun press release. E no a trah'é, e no a aprob'é. Pa bo mira kon fo'i shelu un komunikado den nòmber di Elmar ta sali sin ku e e e e gevoe e e gezag kon ta bisa e bevoegde gezag e direktor adhunto esun ku ta na ku ta lider di e kompania awe sin ku e ta na altura pasobra e hefe manera bo ta komprendé ta riba un trip. El a bai Spaña, awor el a bin di Spaña, e tin ku bai Puerto Rico pa kare di kabai, mientras ku bo ta mira den otro banda reunionnan ku NPR riba e problemanan ku tin den Elmar ku web. Ke men un deskonekshon total di e realidat i mi ta kere dia pa dia manera kos ta bai ta saliendo afó asina hopi kos ku mi ta skuchando den ultimo dos dianan aki ku bo lananan ta para. Dikon nos por a permití pa nos kompanianan estatal bai den e direkshon aki? I esaki ta un krítika konstruktivo pa gobièrnu. Gobièrnu a opta den hopi aña, fin aña nobenta ni kaba, pa bin ku Utilities Aruba NV meimei, pa Utilities ta un ta entre gobièrnu, dus aandeelhouder, i e kompania, e nutsbedrijvennan, Elmar i web. E idea tempi tabata pa evita ku tin metemento di politica directamente den e kompanianan. Pero met de tijd nos a ripara ku, i mi bisa ku aki mas bia den den e programa, no ta politico ta korupto. No ta politico ta korupto. Duna hende poder i bo ta mira kon korupto nan ta. Loke mi ke bisa bo ta ku hende, i por ta un direktor tambe, asina e haña poder sin kontrol, e ta bira un problema. Pasobra poder ta bira bo ta e ta bin ku responsabilidat. Bo tin ku responsabilisá bo maneho. I mi ta kòrda tempu ku bo ta tin direktornan drechi, pasobra bo ta tin direktornan korupto na utilities tambe, ku asta bai será. Pero ora bo ta tin direktornan drechi manera Dòkter Anders Frank Hoevertsz, Webke Elmar un por hasi loke nan ke. Nan mester duna kuenta i rason na utilities. Un hòmber ku studiá, ku por kontrolá nan i por kuestioná nan maneho i ku tin ku laga nan traha, klaro, pasobra e direktor di web i e direktor di Elmar tin su independensia. Pero bo tin ku duna kuenta i rason pasobra bo ta doño di web i bo no ta doño di Elmar. Pero awor bo a ripará kon nos pais por tuma er por hasi erornan struktural dor di pone un hòmber na utilities ku no por skibi su nòmber ku hoofdletter pero politikamente bo ta nombr'é. Anto bo ta bira nombra un homber na Elmar cu a bay scol, cu tin scol, pero no den maneho di Elmar y nunca a ocupa un puesto di gerente, nunca el a bira un director, anto bo ta bira dun'e un directeurschap di un compania multimillonario, acceso na hopi placa. Anto bo ta mira kico ta pasando awo. Si 10% di loke trahadornan ta bisa ta berdad, si 10% ta berdad, nos tin un problema hopi serio. Anto e pida aki mi ta di acuerdo cu Alvast, e sindicato. Bo no por sali como compania bisa cu loke nan ta bisa ta falso. No! E sindicato ta pidi pa investigacion. Cla! Cla! Haci investigacion. Un tin problema toch? Si e investigacion saca afo cu loke nan ta bisa no ta berdad, anto e discusion a caba. Anto bo ta sali afo bisa boso kico? Nos a laga un partner independiente investiga e acusacionnan, investiga e maneho di director, investiga si berdad e ta paga su cuenta coriente na cas tur luna corecto den e dianan stipula y no ta yega cu mester corta su coriente. Investigá ku si bèrdat Ton Royer a bai laga debe tras na Elmar siendo direktor di Utilities, si ta bèrdat Coconut Inn, un hotèl ligá na Ton Royer, no ta paga koriente na tempu i konstantemente mester kòrt'é i ta bin òrdu pa no kòrta koriente. Ta mi ke men un ta hende un ta kaya ta papia. Bo ta bai den e sistema di Elmar i bo ta chèk tal dia nos a saka resibo, tal dia ta último dia di pago, laga mi mira ki dia bo a paga. Ah, bo no a paga na... Ah, no. Te ori bo no ta un... Bo, bo, bo ta carecé e ori di ta un... Bo tin un voorbeeldfunctie. Bo no ta duna ehempel. Bo no ta duna voorbeeld. Siendo leidinggevende. Keme esei caba ta funesto. Awor si bo a coy bo rancho traha tur di pali luz ni cu, cu, cu led light etcetera di Elmar. Anto esei ta un otro cosa. Esei ta coba bay landsrecherche. Esei ta coba bay landsrecherche mesora. Pero Pa bo mira e arogancia, e director ta na candela, su funcion ta casi onhoudbaar y e ta bin y e ta bay Puerto Rico, e ta biaha, e ta kico, e ta keiro, cabay, pa bo mira con algo no ta cuadra. Algo no ta cuadra. Pero laga investigacion sigui su caminda y mi ta spera cu Minister Glenbert Croes tuma e decisionnan corecto como Minister di Energia. Pasobra laga mi defende mi amigo Gamby, esaki ta konan ke el a hereda no. Ton Royer, Evelyn Wever Croes a bai lag'é mitá nombrá. Anto el a hala for bisa Glenbert abo nombr'é, pasobra e ta kasá di Joali. Pero unda Glenbert a eligí Ton Royer? Pasobra Ton Royer un ta hende di Glenbert. Laga nos bisa kon manera ke ta. Ton Royer ta Evelyn a pon'é, pero Glenbert tin ku biba i lidia kuné. Anthony Ruskin no ta hende di Glenbert. Pero kiko ta pasa? E tin ku lidia kuné, ta hende ku Evelyn a laga atras. Shon No Maduro, president di Elmar, no ta hende di Glenbert. Pero e tin ku lidia ku nan. Pero e mensahe na Glenbert Cruz ta, no tin neutral den e auto aki. Pasobra den auto so ta existi neutral, entre reverse ku drive. Abo tin ku asumi bo responsabilidat awor. Pasobra Evelyn ta keda man krusa, laba su mannan na mi, bisa no ta mi, ta Glenbert. Anto yori hende no por midi bo pa kosnan ku otro hende a hasi òf lo a hasi. Pero pueblo lo midi bo si kon bo ta reakshoná i ki desishon bo ta tuma. N ta bisa bo bo ta kita hende for trabou, pasobra anos no ta pará pa kita pan di ningun hende, pero ta pa investigá si, klaro, investigá i si tin wrongdoings, si tin kosnan robes, si ta bèrdat loke trahadónan ta reklamá, Anteori nos tin un problema structura di utilities di Elmar. Y ta ora pa pasa un basora, manera Diego de Cuba bisa mi yera. Di ruman, mester pasa un basora di utilities cu Elmar, pasobra tin echamento di baina. Anteori, si e sindicato mester bisa bo, si Cabaron bisa bo e lodo ta holi stinky, Bo tin ku kere. A bira dos or mas dieskuater minuto henter. Nos yama bo danki pa bo sintonia awe djaweps dia diesun di juli di aña binti 24. E invitashon kordial ta pa bo sintonisa nos mañan merdia trobe n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke.